Tuipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse a banjan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te, na phattheina a banjan simin, a min son lang a banjan. Pathen in, Pathen lungsetna i chang un program an kingaito a, an kigong chu tunin ahung chal chal in amun tai hung tauvin. Hijeh chun hitabang tunia kin i chin sunga kei dinga kapi ahin, abang dinga henu ti jong min tin ahin, happy ti hi tamjo ahi diu ahin. Pi Leikhohat, kum 95 chan a adam a. Tunia, ama in, ama kum 95 alhinna ngaicham semna le atute phatthei bohna kin gon ti i man diu ahi jeh chun, hitabang phat pha eipeh uva, amatah in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hijeh chun, tuni nomtah a kiman diu ahi. Hijeh chun, atou ho jong lungnom tah in tou uvin lang, akinoi ma umlouva, program nomtah a iman diu ti hi, kin neite in, kin neipa in agel thupi pen ahi jeh chun, tun phat ho ini pat diu ahitan. Tuni themkhat vaigei jep ma kibolna hi Pa Hemsei, ama hi Singngahnam ahin, ama hi houbung langa mopohna lentah nei ahi jeh chun, tuni taokhom ni ahi a chu, taokhomna hung pan le themkhat vaigei ahin, ahin, akhoh pon, tu hi 12:30 ahi nalai in. Hichun phat, phat cha alat thei jin jong ama chunga kipa thu kahin sei e. Tuna kimanchah diu lhangpi themkhat hin seidoh nge. Amun ahile L.T. Boilen te in, Khopi Veng, Tuibong, anikho Saturday, 15 March 2025. Aphat 12 noon. Minister Reverend Hesei, Pastor. Phat homto John Seikhopao Bepa. Phat pattaona Upa Hemkhosei. Channel lam Pathen henga taona kan kina thum u te. Ka kipah uve, ka Pathen. Tuni sun loupi tah phat neipeh uva, damna pha neipeh uva. Chulai muna um kanu, Theikhat. Ama kum 95 lhinna le atute ho phattheibohna, kin gon loupi tah hi mang thei dinga amuna kahung um thei jeh uvin, thangvahna le loupina sangtah in nangma kahin pe masa uvin ahi. Hingjing ka Pa, thengtah ka Pathen hepa, tahsa mihem kahiuvin, tuni suna chulai muna kakimanchahna ding ho jouse hi nangman kalah uva hung jao uva, nangman neipanpi uva, boina hahsatna ho jouse toh neihin chomkhen uva, eina bangcha a pam ho kachelhah peh uva, alen a nei kipan kilom tah a kaphat kachai theina diuvin, nalhagao in kabonchauvin tapansa phat chai kah sunga nangman neidinpi uvin tia ajeh chun, eihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa mina kahin thum ahi. Kipa um lheh jengin, lungmon um tah taona Upa Hemsei a konin, Apu Hemsei a konin, ani mang tan, kipa um. Tuni ang vai kon nan chu clarification an bol chu lungthim lheh jeng. Pathen thu a kimangai jeng. Akingaithem. Ngaithem ngai kipa, ngaithem masang tah a pe ve ne. Kipa um, phat te ho, aban ban ni tol tau tin. Tun, houlimna le maicham semna, inneipi Nu Helam. kipa um lheh jengin tuni nikho i kin gon u hi Pathen mapuina jal ahi jeh in amasapen in Pathen loupina chang tahen. Phat sot tah a patna ana kingaito a, chuteng le ana kitup ma, ana kiboldoh jou lou ahin, Pathen in eilungset uvin tuni nikho a boldoh thei dinga imu uva, i gamsung u boina lungjinna tamtah um henlang, gal le tol lai hijongle, tunia hitobang phat pha le phat hoi imu u hi avel vel in Pathen kathangvah ahi. Chuteng le ahung khom mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hi ajou le chun apa in kahin bol lona hon athusim aning a kahong chu hin sei nan tin, kei chu maicham sem ding chu kahi in, hijongle kakipana tunia akiminpha cheng cheng ho jong ngailutna neitah a nahung jeh uva chu kipana thu jong kahin sei hi in tin, ajou lang le phat kanei thei ding le chomcha khat jong kasei nom ahi in, tuin, tunia hitobang kin i gonna uva minister dinga kana ngaichat lhon Pu, ka Pu Hesei, ama jong ka pi hat toh aphat homcha a eihung lhahpeh lhon a, tunia program te ho a amani jong eihung lhah khompi thei lhon a, kin loupi ho jong eibolpeh thei diuva ahung lhon jeh in amani chunga jong kakipana sangtah kahin phong in ahi. Tuni in, hitobang hi tute ho api toh khatvei beh hitobang phat hi kiman khompi te hen ti hi ana kigel jin, ana kisodoh jou ji pon. Hijongle tunia hi hung kibol thei ahi in, hiche ho jouse hi Pathen a kon, Pathen in phat pha le damna eipeh ho ahi jeh in, Pathen avel vel in kahin thangvah in, chuteng jongle adeh deh in, tuni kho a kanu in ama penchan pha toh kum 95 eidampiu hi kipa um mong mong in, hiche jeh a chu chujong chu kahin gop tha lhon ahi in, chuteng le amin, atute ho jouse jong tunia avangpha uve kati e, ajeh chu mi tamtah api mel mulou jong um jin, amaho cha hi api adam lei lei in tunin api mel akimu thei uvin, chuteng le jinei jong um tauvin, chapang jong um uvin, tunia api toh hitobang phat pha amu khom thei u hi, katute ho jong hi mi vangpha chungnung nahi uve ti hi kahin phondoh ahi in tin, hiti ho jouse hi eiho bol theina imacha umpoi. Napi jong hi venthem vang ahiloule janhat vang ahipoi, Pathen in hitobang nikho hi eimansah nom jeh uva hi ama hinkho jong hi ana um nalai hinte ti hi katahsan le kakinepna ahi in, hiche jeh chun tuni in tute ho jong navangpha uvin, chuteng le napi jong damsel a tunia amel ho, chuteng le eiho lah a ithanop nauva thanom thei a um a, chuteng le ikipana houva kipah thei a um a, thusei lasa thei a um nalai ho hi, man thei le kihoupi thei a um nalai ho hi ivangphatna chungnung pen u ahi in, chuteng le Pathen lungset in kanu a patna amin la sese hi damsel in aum uvin, chuteng le jinei chanei cha thum le li nei jong um tauvin, chapang chacha jong chu um nauve. Hijongle tuchan chan a amin pu ho ahi in, amin pu nu ahi in, damsel a tuni api kum 95 lhinna amu khom thei uva, chuteng le atuteng kikimsel a um thei u hi aloupi in, kipa um behseh in, chujeh chun ikipa nau maicham kahin sem nom in ahi, maicham hin koi ing kating, hiche chu keima phat hung tante, kakipah e. Maicham semna chu akichai tan. Hiche masang chun tuna ikiman lona u, kapi Happy Theiphahat, amin pu sese hi ahelou jong chun nante, khat le ni ahelou jan ham khat um ding ahin na. Hoiche chu, hoiche chu ham ti chu. Hichun hiche chu amin kahin kou ding, kahin kou phat nahung din, hilai a nahung din cheh cheh ding, nanung che ji ji. Hijeh chun tuni nangho loupi ni ahi chu. Number 1 a chu, ban neitah kahin tol ding o. Pi Lhoikhoa minpu, amin lou te ho, atu te ho, khatna, Hatneiting wife of Ngamphothang Mate, Gelmol Village, lau ding u. Cham. Khotbeng vo, khotbeng vo. Le, abana, Hatneiching wife of Lunkholen Baite, Leisanbung Village. Aji ama le langa ding u, langa chun, aji ko ham. Chu koi aji pa, khotbe pi u. Ahile, abana, Hatneichan, wife of Nolenmang, Phungdim of L Borkot Village. Oi, chamo, aloi pa. No, chu ko he. Kipa me. Cha jong na na niam tio chu, kisei sa tha chi chi la chu ni phi ya. Gel do te masa cha ma pa nai ta. Abana ho loi hin. Nang din phat le, chapa jat ka nei, chanu jat ka nei, ti to na sei tha diu he. Abana Hatchonghoi, daughter of Thangkhogin Mate, EC headquarter. Ama hi macha nei ngai lou dan ahi. Hatchonkim, daughter of Hokholet Mate, Tuinom. Um lou na. I tam lou ham, dam lou ham. Oh. Abana, Hatneining, wife of Amos Chonlam Kipgen, Boljol Village. Cha ya numei ham? Pasal hi numei ham? Oh, kipa me. Na ji pa, ho cha na loi pa. Chonlam. Acha. Kipa me. Abana, Hatnunnem, daughter of Hemkhosei Haokip, Hanghoi Veng Singat. Cha na nei tam. Nei nai lou na, kipa me. Hatnuntheng, daughter of Jangkholun Haokip, Hanghoi Veng. Chi ham mo. Oh, khat be pi vo. Tun. Kipa men tun, aban in chal tau tin. Tunia kin thempu ni man diu. Hi Pastor Hese hin, Reverend Hese hin, amani jong, aphat chan in lhonpi in kipa men. Tun ama Pathen phattheiboh chang tong. Ka be pa, kei jong hi. Kei jong hi kiroi thim lou kai bou chu. La ka din ba. Tua hi houlimna phat doh di dan ahi. Ka be pa, in nei pa, Beraka Haosapu. Ama i ko ta ve. I sound u hi ija na mo, ko langa ho chu. Anung langa ho kija na chu na. Kipa men, tuni ka kou jouseu, ka bonchauvin nahung soh kei uvin ahile, kakipah lheh jengin, chule ka kouna lah hin, Vaihamthang nahung poi ahile, nom kasa jeh poi. Ajong ama chu chat lal behseh ahilou le, to lal behseh ahi jeh a chu hung lou jong tin. Ipi jongle, tuni nikho a hitabang kin kibol hi, kanu loupina dinga kibol jong ahipon. Keini nupa loupina dinga kibol ahipon. Pathen in kum 95 chan adamsah pa hi Pathen kithangvah hen tina a kibol ahi e, ti chu amasapen a kahin seinom in tin. Kum 95 ahi kiti jong hi, a date a nikho chet chu golui lai jin jih jong na jih pouvin, ka khut tho ahin. Ahi chet he, ahi chet lou jong chu kahe poi. Ahin ka khut dan chu neocha lekha jih thei kahi a pat na chu kana tip tete jeng ahin. Avel vel a kanu le kapa kadoh tho jeng ahi. Kapa khu, kapa hi kanu toh ana kichen a hi kum ijat ana kihih hon ham kati in ahile. Kum 10 a kakihih hon ahi ti hi vei tamtah ana sei in. Kanu hi kum 10 a dong jo ahi, kapa sanga. Ahile, kani hi, kapa chunga kani hi, toh hin, kum ijat ana kihih hon ham kati le, kum 4 kakihih chan hon e, ati in. Ahile, Kani, eini Tinkho le Lamlen a U Thongthu chu ling khat chet ahi. Apen kum hon kibang chet ahi. U Thongthu hi, ama hin, ama kana dong in ahile, apen nikho lekha, ana jih khat hi ivetsah in. 1916 kum a hi ana peng ahi. Chuti ahile kani Tinkho chu 1916 a peng ahi ti chu akihe tan. Kapa toh kum 4 a akisih hon a le chun kapa pen kum chu 1920 hi ding ahi tan ahi. Ahile kanu le kapa hi kum 10 a kisih ahile kanu pen kum hi 1930 hi ding ahi. Hiche chun ka photo in. Chubana atah ho hi, keiho ucha ho hi, ahin ho hi kahe lou hi. Aneo pen Lamboi a panin akum hi katou kho peh in ahile. Kanu le kapa a chun keini hi kum ijat a kakilah hon ham, keini ama kum ijat a kakilah hon ti ho khu katou bol, katou bol in ahile. Kanu pen kum dinga chu 1930 ma chu hung soh in aumin. Hiche chun, ama hi 1930 a chu peng ahi tia chu kana record ahin. Chule Japan gal lai a hi itobang nahi ta am kati le, ei, kalhi pet polin kah le tui jong kakhai ji tai ati. Chuchu le kum 12 vel, 13 vel chu hi dingin kahisah in. Japan gal chu le eiho langa chu kum 1955 lah, 54 lah a hi hung doh ahi ven. Hiche jouse chu katipte soh kei a le, apen kum hi iti kabol vanga chu 1930 a chu, chuchu jing ahi jeh a chu, ama hi 1930 a peng ahi ti chu ka record na chun kajih lut tan. Ahile, napen chu iti lai ham ti chu, apen hi iti lai ham ti chu, ana kolna a chun, chang nga akichai tai, akichai hi ho tai, ati. Ahile, anikho chu le sakon sim ni ahi ti chu hoitah in ahe jingin. Chuchu le chun, agel dan a chun November, tukum November tarik 5, 6 lah khu calendar kabol in ahile, Thursday a tu kha chu, tarik 5 vel chu hi dingin aumin. Hiche chun, ama pen kum kana jih lutna hi November tarik 5, 1930 a hi kana jih ahi. Ahile, tua hi kum 95 chu lhing chat lou ahi. Hijongle, akum a poh a chu alhing ahi tan. Kagel dan a chu ama jong lhasam thim min kahen. Akah kah le na phut phut tabang hi anei jin. Ajeh chun kakingaito hon in ahile, helam toh kakihou hon le, hiche hi ima boldoh hi phapen tah ding ahi ti chu i resolution ka pass hon in. Hiche a chu, tua hi hung kibol ahitai ti chu ahi. Chule tuni program hi thak ni dan ni tabang in aumin. Hiche lai a hin, apen chan pha lopna birthday hi song khat in hitale, ijakai chu kapu in taopina le houlimna in neipi diu ahin, chu phat le chun, cake cutting hi um intin, ama kipapana dia chu kati na. Chule, chu phat le chun tute ho phundohna hung um intin, tute ho sese hi, atute sese hi aman taona amanpi phattheiboh pi ding tia hi kasei hon ahi. Tia chu an bol thei le bol thei lou ding jong kahepon, hijongle aban ban in ati chu nachal le hon phal tin. Chule phat kha taona hi, an kou taona hi, ka u Jangpun hi ding ahin. Ama hi gamla a um ahi jeh a chu hung thei talouva, athu jong ja thei louva um ahi tan, ahung pon. Hiche lheng chun ka piannu in kikhen taona, an kou taona ho chu in manpi le ti chu, ka pi ka tipna son ahin. Chulai tute ho lah a hin abonchauvin aumin. Hatchonkim hi Guwahati a um ahin. Ama hung thei pon. Ama hi lunghang, ipi dinga ka umlou pehpeh le program nabol ham, kei umlou na ngah u ahi ti dan khun asei in. Lunghang kei in. Ahivangin la, ama chu ka ngai e kiti hen nang le. Hat nei nei hon loi, Israel gam a leng kha le, ju le, ai ti a mu thei lou va hung kha ti ti ho ka ngaito hen in. Hiche a chu, tuni a hi, kibol doh ahi ti chu introduction tabang a hi kan sei in tin, kipa um lheh jeng in, adeh deh in ka pu le ka pi ahung hi sunglum um lheh jeng in, adih tah chu ka pu tahbeh ka nu noiya pa hi ka pu Lungkam ahi. Ka pu Lungkam jong hi kou ding ti hi lunggel ka nei in. Ka nu kilim bolna chun ka pu te khat pen jong hete ka ti thim ahi. Ahin khat vei chu ka inko ka che uvin. Galjang a aumna a ka ga che uvin ahile ka pu chu tou jong tou thei, tou det thei behseh talou, ding jong ding thei behseh talou vin aum in ka he. Hichu ka ve in ahile, hiti la, hilai nunga puidoh le le thei hita dinga chu ka ginchat lou jeh chun ka hesah le chu. Ka hesah le, hung nom kei ding, hung le hung thei lou ding, lunggen thei sah lou ding ahi. Hiche sanga chu ka pu le ka pi um thona hi amani hita hen tia chu amani hi, ka pu te ho jouse thakhel le, Pathen lhacha ahin hon bana, amani jong kin thei ngaito peh diu chu akidei jeh a amani chu, ka min phah hon le. Phatechan hung toh chan in ahung hon in ka kipah lheh jeng hon. Achung hon a kipa thu kan sei ahi. Ka nu hi atheng in ka sei le, lengpi jong hi um talou vin ka he in, um chom nante jong kin ka het ho hi um behseh talou ahi in. Kau Jamthang le Kau Doulun khu hi diham ta ka gel le. Amanin ma, henu han, henu han ati le. Ka pa jal a sei hon hei, akum a ta mong mong chu le ka he poi na. Amani jong chu ama tia ka um lai a jong chu, Doulun Jamthang ati ji ji a kou ji hi. Pakhat teni ma khun, henu han, henu han ti hon le. Ka nu sanga dong lou hinte ta chu ka gel jing ahi. Akum a chu kibang diu hei ti diham chu ka he poi. Kum, mi tamjo hi kum 95 hi aphalou tamtah um in ka he in, ahin ka nun hiti chan idampiu hi, ka kipah lheh jeng in khan in. Ama hin sahlang in a ka um lai u, hilai in ka sah til, ka sah lai tah uva hi. Ka sah lai uva hi, khatvei hi thu ana sei chu. Ka min pu ho sese hi khatvei hiti pu khompi hon in lang hitang o ati. Ahile chulai tah chu i kisei mo louna khu kithei lou a chulai tah chu sei le hoiya, kibol thei poi lai ante kati le. Mi ho koma ka tute toh kou khom in ti le i da a da e ti dang in. Ahile, ahijeh a chu in hi bang sa, in sa boi lai tah a kati hon le. In hi sa hin kati na, ipi ham nabol got na hi, kipei pei jeng nom hon e, ipi nabol got na nom kati, ati. In kasa hon le kati. Ipi ham Pathen gam hung ta dinga, ita tulai tah in kisa ham ka lunghan. Hibang se su. Sa chu ka gel gel le, anung dam na ding chu um mong mong lou, akisei sei vang chu ja da hi, in sa ding chu. Tia chu, nikhat chu, henu iti dan a, ka pa um ta hijongle, naneo a pat na, kolam a tiang ma chen lai a pat na genthei tah a hung cheng a, na thi kun ben chomcha khat chang le, building khat ana kichen sa hi ti, ipi dan a chu ti ma ham mo kati. Akingaito, kati hina, hina, hina chu ati. Hicha pat na chu salo le han chu chi no kit han chu, i la pan pu na te ti tang dan a khu. Salo le han in ta hi han ai no kit han hi. Hiti chun aum in. Hiti chu, chulanga chu ana sei tah vang chun akibol doh jou pon, tua hi ana na a, ama sei chu bol ding kan ti hon ahi tan. Kan ti hon le ama hin ka sei hon le, kibol da tante, boisim le pai liu sa, among mong a kin le dong hahsa a chu bol da tan, bol da hon tan ati. Hoiya kibol da dam, khatvei na sei doh chu bol tei tei ding chu men ta. Keini a chun, kon tia ka bol hon a. tunia hi ikikhom u ahi, ti chu ahi. Ale, ada kei vang a chu akibol phat na kipah kit ta chu ama jong hi na. Kipah kit ta chu. Ti chu ahi. Ipi jongle, kanu hi, hithei tama hen lang, kapa jong hi tuchung hi hing hen lang hile, ahin genthei behseh a. Atia langa chenna hen lang, insunga kitou jongle, polanga lento lam mi kichim ho chu kimu thei chu, chapeh banga kigen a, hita hui vet le akichim ho kimu thei. Ale, ichung da jongle, asi ho kimu thei. Itobang in a chun acheng u thinglhang in mong mong a. Ahung kit lhonin, hilanga kakouvin, langa nahung kichon diu ahitai, hung suh lhon tan kati le. Ahung lhon le, alung lhon hithei lou ahi iti ham, lakhan a ahung um den lhonin. Lakhan a chun in kisah den lhonin. Hiche in jong chu ichom hilou, itobang matianga in tobang ma chu ahi. Ahile ahung kit lhonin, phaisah na cheng lhonin, kacheng u le, ka in u chu hiche tobang ma hi kit e. Sejang a ka, hin le kona kachen u le hitobang chu hi tho. Matalam le na kachen u le ja hi tho. Ka in chen. Hiche chun, hiti hen lang kapa jong hi hing nalai hen lang, khatvei to beh hi mi a tobang hi jongle. Hiche lai a hin, jan khat jan ni beh, hapta khat hapta ni beh, lha khat lha ni beh hi, gih khom thei hon hen lang hile ti chu, kana ngaichat pen ahi, chuchu la, Pathen program chu, eiho pel thei ta jeh in, ahi ti tapon, jeh in, kanu hin, abang le, in hi hoimo sese vanga hi, abang le hin, henu, anom anom chu me, in hi kati ji chu, akisei le khut tahsan in tin, akisei lou le hetdoh ji lou chu. In hi anom anom chu, masanga ve tong matiang nai tapa chen kha vang, kuna ta chen kha vang, tua hi nom hi la na ka ta, hina hi anom anom hi ati. Akisei phat la ni a ji. Hiche a chu, an le hin, ahin nop nop na ding, alung nop nop na ding hi kingaito a, kibol ji ahi jeh chun, tunia jong hi ama lungholna jong chu, hijep mong mong ngai nai, Pathen thangvah tauva ma tia chu, kan bol lon ahin, khulanga matianga chen laiyin, ama jong houbung sunga hatah a ana kimangin, nupi lamkai in, ana pang jing kei jin, ale, houbung dan a chu ahung tou um le, ahinkho hi houbung toh kikamat jing kei a hung um le, johsah den pei in, tua hi lamkai lou vanga hi, jingkah matah kitho tho le hin, keiho kitho masanga kitho doh a, hilai houin a hi che a devotion che hi ni kiti jongle, mi che tete. Houin jong jan, sun le kai in lang jan le kai da tan kiti jongle, ipi ding na, nangho kham thei kahim, tin tin lunghang in tin. Achu houin kai jong chu kikham thei lou. Hitobang ahi. Hichun minu tamtah ho jouse sanga jong hi, keinu hi, kapachatna jong, kapachat chomna jong aume, ti chu kasei nom ahi. Chu ahi, ipi hijongle, hiti chan hi adampi hi kagel in, Pathen hin, kanu hin, atute ho sese hi, chu sese, ataopi jing pa hi, pha asah jeh ahi, tuchan gei hi, ahinsah hinte tin kangaito in, houin a che jongle, devotion a che jongle, atute dinga, achate dinga chu ti tao tao kom mi ahi. Hiche chun, tunia hi, choi ding lom tah, pachat ding lom tah ahi ti hi, kanu chunga kahin sei nom in tin, ipi jongle, achate kaneo lai uva pat a chu kahet chu, kanu in achate keiho ihuh dan u le, ilungset dan u, ingailut dan u chu atepi ding kahethei hih in. Kahethei hih in ahile, khatvei hi gamlah a kache le, gamlah a kache le hin, mu neo ho khat dan hi chu, mu neo ho, ipi mu ham kahepon, mu neo thim ho khat. Hi anou um ei chu, anou, vanu lah chu kibol tho be to. Thinglhang a che le vanu kihol le nen tin kilah ji in tin. Genthei tah in kivah ji in tin. Ahi ti chu ka gal a chu. Thingphung a ka kal. Thingphung chu akibut hom phat um uva chu atui thah. Atui thah pan a chu ka chin ta chu. Anou hung su, anou hung pen pen a chu, cha chu ka gal a chu. Ka gal a le api khat le achal khat hi. Ahung len hon i chu vo. Kei la, kithang tom. Ahung len hon chu, chu vo ta chu, chu to bol hon chu. Athei lou ve ai koi hon chu. Anoute a ih dan dan chu le, anoute a huh dan dan chu kidang ahi. Hiche pet tah chu ka geldoh chu. Hiche api le achal hin iti dan a tahi, kei jong hi kicha lou va tahi, anou lah ding hi bang ahi, a ih non ham tia hi ka gel lai a chu, ka nu le ka pa in achate a huh dan pa hi ka geldoh chu tia chu. Hiche mu te nupa chun anoute a huh dan pa chu kei chu i kichat tho ve hi, hijongle ka thi le thi nga ta. Hitia chu kei chu in bel a bang le in beh jiu a lha in beh jiu a ta chu i bol. Kei jong kila thei ta lou chu. Hiche tabang a chu, hiche pet tah chu ka nu le ka pan, kei achate ho, i lungset dan, i huh dan le, i hoilam khat a, sukha, kisukhan te, ahilou le, mangkhan te tia, mi khat in suse khan te tia, a i ven ho hi. Hiche mu teni hin, anou ka lah ding ahi tabang a hi, ka nu le ka pan, kei ho, chance i in ahi ti hi ka gel le chu cha chu. Hichea chu ka nu le ka pan, i it dan ho le, i khoto dan ho jouse hi, hiche mu teni umdan toh chun akibang e, ti chu, tunia ka seidoh nom in tin. Chule, jouvin helam jong seitai, atute ho sese hi Pathen lungsetna hi, kei min la ho sese hi kihasuh lou jo, kihasuh lou. Amin, ka min la, la masapen, Kaiminlun hi a, Kaiminlun Paomo ahi ti le. Ka lungthim pum boi a boi tukal kei min la ta hi min ka ti ahi. Ahi pi jong le, ka nu min la ho hi Pathen lungsetna dam thei ve. Chule, tuni chan geiya khatcha alim athi umlou pi chu. Chu jouse Pathen lungsetna ahi in. Hichun ama min lou ho sese jong hin. Kin la dong inei ni jong le imin phat le. Eujal ahi. Tunia hi amin pu hi. Amin pu hi amaho amin ka nu min la sese hi. Amin pu ahi in. Adang sese tucha, atute dang ho jouse jong ka hup soh kei u ahi ti hi, kan seidoh nom in. Ajeh chu kei amin ka lah lou jeh in, iha lungset pouve ti ho khat na gel kha uvin ati, tute ho jouse, nangho jouse chu na kingai soh kei u, na kihebol soh kei u ahi ti chu na het diuvin kan seidoh nom in. Hithei hen lang, atute hi, tua aum kim, hachon kim tailou va hi adang se um kim soh kei u ahi in. Chon kim jong hi um hen lang hile, aneh ding ding ahi. Ahijongle um tapon, ama jong nikhat le hung nan tin, chule amaho chengse jong hi Pathen in api hin lai sunga hi, akhut chunga, achung uva, api na khut ngam a, vangpha uvin Pathen in naumpi u hen ti beh chu asei a le. Hiche thahat chun, hiche akhut na blessing apeh pa chun, amaho dingin, khonung le damtheina, phattheina, hite inte ti chu, tahsan a jal a chu, kibol hin tin, tuni hin, kanu thusim kisei hen lang hile, sei ding tamtah aum in, mong mong chu alhangpi a chu kan sei u ahin, ipi jongle, ka u Singat a ka u teni jong aumin, ka chapa Kapneo le, Khampu jong amin. Amani tang, amaho chengse jong hi khatcha kama hetsah lou ahi. Ma hetsah ding kiti henlang le, keiho jong hi a in tu bing e ti gei min ta ta na, ka hetsah lou ahi. Chu hi, hijongle tuchung hin, Pathen, eima kibol henlang hile, houkhom henlang kibol le phajon te tia chu ka ngaito hi a, hiche kan bol u hi, ipi jongle, nang soh kei jeh uvin nachung uva, avel vel in, kipa thu ka seiyin, chan chu hintin, seikhel seibang kha ama jongle, lou lang le, phat ama ngai seina utin, ka seinom chan tante, kipah e. Napu a kona thu naho ngai ding. Nanu chungchang henlang, napi chungchang henlang aseina chu. Ka soh kei tan, kipah in. Tun, aban i chal tau tin. Tun, houlimna le vangthum na chu, kin thempu a patna i ngai diu ahitan, tun ama Pathen phattheibohna chang pum. Vannoi in kal le mao lungdon hesohna, puldouna, hetbi theilouva, van le lei sanga insung tamtah um laiya, tunia hitobanga, kani Thaikhohat, katute ni in, Helam le Thongkai in, hichana, tohgon anei hon hi, ache ho jong vangpha kasa in tuni nikho hi. Chuteng le kei jong vangpha kakisan. Pu le pan aseina a chu, i kholjinna jenga jong, molopna ham golvah khat ito kha le vangphat ahi. Thina ham khat, kana ham khat itona muna chu, avaikon doh ding jong vangsetna ahi ti chu. Tuni hi vangpha ahiuve. Pathen in eipeh un Pathen thangvah in umtahen. Kimangcha jouse, ache ho jouse jong vangphatna, Pathen vangbohna muna che khom ding hi kipa um kasan. Bible chang hi, ijat nam khat hin sim inge kate. Kasim jou teng le pu conductor langa, tou thei ten ken jong che choi thei tang kate. Hiche microphone hi a stand umlou a chu, ama hi stand a kan man hin akipe doh in. Kipa um lheh jeng in. Khang nanga chu ipi khu nati ta a. Bereka. Bereka haosapu in ahin. Tah tah a noi langa ibol teng ule. Ken thisan soh ding e ti hung chu ihe ve. Nong chon nanga utin. Tuna jong vang hale. Ken thisan ki, ihon isoh lou, midang in asoh. Aneh chu kibang ding. Tunin imacha kine taponte tin lungdong hih uvin lang. Midang in asoh ahi. Aneh chu kine nikhat teng le, Bereka langa im teng le, ihon isoh diu, ihon ima neh diu. Chu hin tin kei jong kaga ve in, amun ho khu. Kamang abang deu jeng e. Lai lai koi nam hoilai ti kati a le chi khua chu kaga ti a le. SP, jail SP pan, Solal in, Solal Touthang in, Thongkai ahi, ati. Thongkai chu kei dinga katupa ahi. Kati kit. Suhkhel vang ana nei hen lang Thongkai in hiche ana gui. Hitabang ana bol tile vang, kasei katupa, kati lou beh ding ahi. Asei phat chun katupa ahi, kati ahi. Adih in, hiche vang sei banga chu, tunia hin, kapa nungkam te ho, keiho insung khat khat kahi ding. Hijeh chun, tunia dei chom tah a, Helam le Thongkai in ahin kou jong hi, pute janna loupi tah in, sang tah in kala e, selpi khat, atha tabang mong kala e. Chun, nikhat in Helam jong, ahung un, jani langin, amun tah chini bongnoi ahin choi un, in jong ihung vetlhah peh uvin, tepna ihung nei u. Kagel le, kakipah lheh mama in, tuni um kasa. Hijeh chun tunin Bible chang hin sim inge kati. Psalm number 90 na, chang 9 na, chang 10 na, hin sim inge, adang jong khat le khat kasim ding ahin. Ijeh inem itile kahinkho uvin, nalungsatna jeng katoh kha uvin, kahinkho kum jong akiphasam jin, abei ji tai. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahing ji e. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim gentheina adimin, ache loi loi jin kalengmang ji tauve. Hichu khat man tin, Proverb lang ana sim kit u tin. Proverb bung 22, chang 4. Kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse le jabolna chule hinna ahije. 17 na hin sim kit inge katin. 17 na ahin, chang 6 na a, tehse dinga atute hi alallukhuh tobang ahin, chule mi chapate loupina jong apateu ahi. 16 na, chang 30 le chang 1. Tehse lukang lheh a hin kiti hi loupina lallukhuh khat ahin, hinkho dihtah a akiman le bou hitobanga hi kihing sot ahi. Pathen in athu simnau phatthei boh tahen. Ina sim tauvin, hitobanga lukang lheh a, samkang lheh a hin hi loupina hidan le, hinkho sotna teng le, hinkho hoitah a kiman le, hitia kihing sot e ti chu. Tulai hi vetna le, hinkho hi tehse mu ding jong aum tapoi. Khoh lheh jengin. Malai diuva keiho neo laiya chu tehse a tehse chu kikhopna khat na dimset jeng ahi. Tua hi tehse jong um tapoi. Chuche chun, tuni phat na hin kagel in, kani hi, ahinkho hi, kavetna athu chu kangai a ahile, kei koma jong hin ahung jin kakihoulim ji lhon in. Hiche a asei thupi pen chu, houbung langa Women Society lang apoh ho hi asei in. Mun kitup tahtah poh, mi jong um behseh louva apohna mun jong aumin. Hitia hin, hahsatna tohna ho jong asei in. Kakipah lheh jengin. Tehse ho loi, tamtah chu loibom noiya hinkho ana manga ana kichai. Aman kum golui lai mi hita jongle, houbunga mopohna apoh a, hichan a Pakai anga ataova, tuni chana jong, ijouvin ina ngailha tauvin, atao hi kagel le, achate, anaote, atute, amoute, insung mi dinga hi vangphat um ahi, Pathen thangvah in umhen. Mongbunga Sugnu lang Mongbunga 80 langa chun crusade ni 15 kabol in. Crusade ni 15 kabolna a chun, Manglun papi, Manglun kiti le lasa hin ihet diu ahi. Apapi chu kum 115 sung ana don nau jong chu kum 5 lang ahitai. Chua chun ahung tao, ahung taovin. Pengthahna ahin nei in. Ateh ve jeh a chu ken jong, Happy, nang ki-ang bol in nang jingkah teng le taovin hung tahih in. Devotion a chu nang in a, ana um in lang in a nei taopeh in, kati le. Kanao keima dinga kakitao ahi bou ve. Kei pengthah nailou kahi, ati. Pengthah nailou kahi ti jong chu kidang kasa in. Ajouvin akap kap jeng in. Ahung pengthahna chu ipi ham. Kanao, tuni kageldoh ahi, Pathen in eingaidamna hi kagel a le, kahinkho lui tamtah kageldoh in. Napu hi, ana damna lai hin tuin kahin ngaidam thum nang kanom e ti chu. Kidang kasa a chu. Pathen koma tao, tao ho loi hi ahinkho sotna ti hi kipah jing. Tuna jong ama hi tao, tao jeng a hi insung mi seh jong ahipoi, khosung dinga jong hom tho, nama dinga jong pha chu. Mantam ahi. Eihon leiset a mantam iti ho hi kum 70, kum 80 a dinga bou mantam ahi. Tuni a Pakai anga tao ho hi tonsot, tonsot na mantam ahi. Pathen mi khat hitabanga Pakai koma atao chu. Chuchu loupi ahi. Chua hi Bible a jong ivet na hile, kineosah le Pakai gin jeh a kipaman amu hi kati nom e tu hin. Pakai anga nakisuh nem a, jum le ja jong alou le, lamkai thei jong kahipoi ti pumpum a jong chu kai teitei na um na pa hin tuni in ivet na le, tuten hitabang building ahin lamdoh uva, in mun ho ahin neidoh u hi. Chuteng le tuni chan a hitabang nei jeng jongle, nu le pa ahin geldoh a pi, hitabang tah chu. Tun jong adih tah a, hiche a kani hi, kimkhat hi, tehse bol no, kei hi gamchon kahi. Ka gamchon na hi kagel a na, 72 a pat na Pathen na kahin toh ahitai ken. Ka kum chu tamlou. Kum 19 kahi a Pathen eikoudoh ahi. Kol le vai a kache in, kol le phai a ting katin. Nagaland, Assam, NC Hill kache in, KBC sunga jong, KCC lah a jong, Chongthu Baptist lah, Thadou Baptist, PBA lah a jong, hilanga eiho ECA lang a ding in, chua EOC nidang a MCO ti lah a jong, Presbyterian lah a, Gangte lah a jong. Kum, Pathen ministry kana tohna hi kum 54 ahitai. Pathen kathangvah e. Kum 54 dan a hichun Pathen in eina pui a, voluntary in kum 16 katong in, full time worker, ECA a kum 30 katoh jouvin, kahin tong in pastor in ka pension in. Tua jong hin Pathen lungsetna Pathen eipeh a le, kadam sung hi ECA in pension eipeh kal hi kum 7 lang hita jongle, lhagao mangthah a dingin kati e kati nom poi. Tun jong Good Friday le tui le phai langa phai hela crusade ding kahi in ko. Pathen damna eipeh le kache ding. Ahin, hijeh a chu kaseina pipen tah chu ipi ham itile, Pathen a kipe a, tuni a kani hin, insunga Pathen hi a, atu achateu ijat nin tuni a ibol uva le, helam le thongkai kapachat. Mi khat amin seiponge, atepi chu munthih kung ngin akam hi asunglutna apei chu. Alei jong akam jong abolna pat jenga hita chu, chu amounu bol chu. Chuteng le chenna ding helou a hita hi, chapa neilou jong, mou neilou jong helou. Akingaina ding umlou, kahet atam tam ahi. Atuten la apou a gathi. Hitabang la atam atam ahi. Tuni a naotenin, katutenin, abol jong hi phattheibohna hi tanglou ding, che paipai ding ahin Pathen kathangvah in. Hijeh chun tuni hin, Kan sot lah thim tan, hijongle tunia hin taona kan nei ahile, seiding tama tam chu iti kini da ding ham. Kum 50 val Pathen thu kisei chu tunin sei vang lah leng ni thum beh an ne lou a em diu ahi. Chu lang chu ichan sun nang katin, aman kum 70, kum 80 ati ahin. Tua hi kum 90 le kum 5 ahile, Pathen in apehna kal lampi a mi um mi val a apui ahitai. Tin damsot hen lang, adeh in hatsot hen lang, ahinla amou, atu, achate holoi thei da dingin hinkho man da hen lang, tehkona jun le eh kipohdoh thei lou jeh in um da hen. Pastor Halkhotong in KBC ho ahin, Gambih number 1 a kakimanchah lai lhonin, phai a akimang jil lhonin, 87 langin. Ahile, phat chomkhat nin kum masa lang ting kate. Kum 2018 langa, Moreh langa KBC in Youth Camp a dinga eikouvin, kaga che a le, kaga mudoh in. O, Pastor pu, ikimanchah lai chu kangai hal behseh e, atin. Athu khat nasin, tuhin ijing e la kipohdoh dan kitup talou, kanote thei da, katute thei da, amasa me, katao tao jing. Aphat chan nei lai. Chuchu nei tohsah ahi. Kati le, katao tao e ti. Eitaopi in, kei jong ma kataopi in. Kadalhah jouvin kum 3 hitam jouvin ana um tapoi ti kajan. Hijeh chun tuni jong ama hi koi, atu achate hijongle thei da dingin Pathen in koi da hen lang. Damsot hen lang, adam sunga hin Pathen a tao jingin, mi taopi jing ding joh in hen lang. Hichu ahilou teng le Pathen in van lang joh a, anom joh, van khopi thenga dingin Pathen in promotion bol le kanom e. Tun taona kaneipi ding ahi jeh in, ahithei le hilanga hin hung tou hen lang. Kaneipi in pon khat, kum 95 birthday lopna in pon khat silpeh lhon ing katin, taona jong kaneipi paipai ding hichu chu kei phat chaina jong hin tante. Pathen, gollhang jouse kisem masang, twikhanglen le vannoi leiset bul jong kitu masanga, tonsot a ana um ding Pathen nahi jeh in namin kathangvah e. Khang masa, khang thah, khang le a nahi jeh in namin kathangvah in, koma kipa thu kasei e. Kanilhai phat hi apen a pat na, nu oi sunga ama pat na hin dom lha jong nang nahin, vannoi leiset natset, hoiset, accident theina, thi le man theina jat chom chom lah a hin puipeh nang nahi jeh in namin kathangvah e. Pakai hi, Pakai, tunin ana um le kanom lheh jengin, hijongle tuni phat na kagang ana um kahi jongle ama hinkho kamuseh jong hilou, tu le chate jong hijat hi o, Pathen naboh a, tunin katute ni, Helam le Thongkai in hitabanga birthday aloppi a, aman birthday chu ipi jong heponte. Pathen langa ajop mat tia, hitabanga thangvah thei dinga hitabang Pakai, program ahin gon ho jeh in namin kathangvah e. Kum 95 sunga nahin puina ho, Pakai, hahsatna muna jong, lengvaina muna jong, jat chom chom jong tuni hin Pakai, keihon jong kaga gel uva le, kalung ahel in, nangma khut nung ahi ti kamu jeh un namin kathangvah e. Mi kimkhat chu vannoi leiset a, ji jong nei man louva thi loi aum e. Chuteng le, ji nei a, cha nei a, hijongle Pakai, hitobanga achate kikhen lhit louva thi jong, ijat um ahitam. Tuni vang hin ama hin ankul jong pen tunin tu le chate jong api jing tauve. Phattheina boh chun, hijeh in tuni hin hiche birthday hi mang thei a, Pakai, deisahna eipeh nauva, namin kathangvah e. Pakai, tun jong, insung mite hi Pakai a dinga phatthei boh, minu mipi hi jing dingin, lhagao a suhel ding lang, nangman umpi a kiloi khompi dingin katao ahi. Tin le Pakai hatchungnung Pathen, insung mite ngingki ham khat a umlou dia katao ahi. Sottah dam ding kadei in, adam sunga chatmona neilou ding, ama le ama a jun kipohdoh thei a, taona a hung jon thei dingin, nanga dinga phatchomna bei le insunga dinga phatchomna bei ahi teng le vang, nangman gamthenga nakoma choldohsah dia katao ahi. Ipi jongle kakipah e, tuni kum 95 hi mi jouse ahi tapoi. Mi jouse a chu kum 70 ahin, ahattah jong kum 80 ahin. Kum 95 lai lai a Puipa, nangman hiche insung hi nangman abana puiyin nangman kithopi a, tuni tohgon ho hi phatthei boh dia katao ahi. Tunin pon kahin silpeh lhon e, hiche pon hi Pakai melchih thei, nagam a dinga hinkho hoitah a akiman hita kihing sot e tin, tunia kikhom jouse nang hinkho hoitah a mang thei dinga, ama a kona copy thei dinga, gat thei dinga, ahung ho jouse phatthei boh din katao ahi. Pakai hatchungnung Pathen, insung mi, atu achate jouse, atuson, atuson geiya Pakai, nangma phatthei bohna mu hen. Nangman hiche insunga nangman umpi nang phatthei boh ding ahile, tunin hiche pon kasilpeh hi, Pakai kasilpeh lhon hi, insunga Pakai vangphatna pon, insunga lungmonna le Lhagao Theng phatthei bohna hi a, insung mite le ahenga kom jouse jong, Pakai, koimacha kingthah louva, damun meikong che louva, vangam a ache theina dingin katao ahi. Loupina jouse nangma changin, tunin helam in maicham ahin semin, hiche maicham hi, Pakai, Abraham te ho, Isaac te ho, Jacob te ho maicham ana semun, tengle Pakai, chuti chun Noah nung maicham ana semin, agimnam najahdoh tengle nangman, mihem chun angaichat ipi ham tia akhohna jousen nahetna nasanpeh a, phattheina boh banga, hiche insunga dinga, akhang akhanga phatthei bohna hi dingin, kania kipatna, Pakai hiche maicham hi tanlouva, insung mite nung sema le, nangma loupina dohsang nai ding nakhut a kavopsah e. Loupina nangma changin, adam sunga asunkhel abolkhel tamtam ding ahi. Kum 95 hi mang ta chu. Hijongle Pakai nangma hin ngaidam in lang, Pakai tunin athah beh a navangbohna, ama a kona ason apah ho jouse chana phatthei bohna hi dingin, thangvahna nakoma seiyin maicham le, hiche kani le insung mite nakhut a nana, Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Tuni kin thempu Pu Hesei, tute. Program hi va um pon hijongle tua hi, tunia hi, abana hi chanute ding ahin, kan pi ding ahin, chanute gonsan in la. Chule hetsah nom khat chu koi tabang, kipa thusei nom, phat nei nom ama, kei koma nin hetsah in lang. Ajou teng le, hiche phat chu, phat khat na i gon diu hin tin. Tun, seima bangin chanute phat chu kan kou in ahi. Ka kipah e, asapen pen in hitabang phat pha le damna eipeu Pathen ka thangvah in ahi. Tuni hin chanute kiti le ka u atahpen Kaochinglhing amin ama houlim ding ahin. He u, henu le ka u teni chunga thilpha neocha ibol diu ahi jeh hin, nang na houlim ding ahi kati le, boi thu kasei a le, diabetes kanei a pat in ka kam ago lele in ka hai thei poi ati phat hin, ka nom lou sasa hi ka hung dingdoh ahi. Hichan geiya, ka u teni amasapen pen in ka u Helam ahin, ka u Kai hin hitabang thilgon anei hon hi ka ngaito a le, amani chunga hin kipa thu kasei masa nahi. Ahinla ka u teni hin akhohsah lou a, agel khoh lou a le, hitabang ho hi abol doh lou hel hon ding ahi. Ahivanga nu khat in hiche asei a le, bolpeh na pha e tia ka u tenin jong, ijakai a hiche kin an golna, agon chungchang hon a jong, apen kum a birthday chan gei hi, song chang khat na vacha ni kap lhah ti tabang chan gei abol hon a. Chule king le kang a, atu acha ho hi kin kana sei ni he u, jangkhai than in amin lou ho cha cha bou kou hon in lang, bolpeh hon tan kati hi. Ahinla amani hin anom asa pon, hoiya chu chi thei da ham. Na inko uva, na bonchauva, na hung soh kei diu ahi e, ati in, Singat langa ka u te hin, Lambulen a ka u te hi in, chule keiho, atu acha, achanu te ho kahi uvin. Chule, hiche ti talou a ka nu aloi ngai kiti le, kota lam lai a jong, angailu dehset, ning khat ho chan gei, ahilou va le, hiche insunga, abe hihen lang, atubul hihen lang, ijakai hijongle, in kou khom soh keu hi ka gel a le, ka kipah e, ti lou sei ding jong ka hepoi. Aloi apai kota la, hihen lang adang dang hijongle, angailut tamtah jong chu, tuni hin, amun le amol in atah lou jeh hin, akou nung hon jong tamtah akou lou hon ding ka tahsan in ahi. Hichu nun adei khat, angai khat, hin subulhing tu, ka u teni chunga hin, anaote hon, ka kipah uve, ti vetsahna hin, ka u teni amasapen hin, pon khat cha hijongle ani hon a ka silkhompi nom in. Chuchun, ka u Kai hihen lang, ka u Helam hijongle, hin dingdohpi hon hen lang, hiche pon chu hin silpi hon in kati, hin silpi uvin kati, ajole, ka nu kin, ka nu chungchang a hin, a birthday amanpi hon jeh hin, keihon jong ka kipapi nau, kum hiti chan chan eihinpi nau, pon neo khat kipana thu toh sei ding kati, ajole, ka nu jong chu pon kan vepi kit diu nalai hi e, ti toh hin kan seidoh nom, he u hung dingdoh hon o, pon nan choi ta a. Henu lupna, henu lupna ho. Ka bag sunga chun boi. Ani ni choidoh tha ning ta. Doh phan hanu he. Am lam hung dingdoh to heu ding. Heu ding. Hung dingdoh ni. Tuni hin ka ni ning hi mun gamla um ahi jeh hin ama hi ahung thei tapon. Anaote ho, ute ho in, amani hichan geiya thilpha bol hi keihon jong ka kipapi uve, ti vetsahna in. Pon lhapcha hijongle, ka u teni jong hin damsot hen hen lang, pon hi hin silpi uvinge ti hi ka deisah u ahi. Chule, abana sei kit ning kati. Kanu hi kangaito jin. Kei jong tehsin kahin tuni jong hi, kei jong hi katepi damlou ahin. Tunia chulai tah thusei dia ka u Lhing in eingense kei hi kagel a le, kakhang mong mong tabanga thusei kahi, imu chim lou kahi. Hospital a um kahiuvin, tua hi naote ho khat kan nganse hi. Tehse sin kiti hi aha in na. Ichan geiya ibol jongle, amaho hi lungkim lou, lunglhai lou, chapang tabang ahitan. Kanu jong hi asin a sin hah ding katahsan in ahi e. Ahinla, hicheho jouse jong hi amanin ahethem lhonin. Hethem thona nangin ana in. Ei jong chu nikhat le hung kite le kituti nan tin, tehse kiti mong mong chu, alhangpi a, apha ibolpi jongle, hoilam khat na kipah, hoilam khat na lunghang a, ichunga lunglhai lou, kipah lou dimset ahi. Hijongle hicheho jouse Pathen mina kin kabol ding dol kabol pouva le, Pathen in ahet pou le, tia hi, tehse sin ho hi, ei le ei kigel lha a na. Amavang, mihem in itobang isei sei henlang, idem henlang hijongle, Pathen mitmu a, apha chu ibol pouva le apha ahi, ti hi, tehse sin ho hin kichepi hin, hichebang chun ka u hin, alhangpi a hi, kanu hi asin hahna tah tong tamtah um ding ahi, hijongle, ama hin, kipah tah le lunglhai sel tah in sin ho hi kangaito le kakipah in tuni bang hin ka u Kikim in kitoupui tange ti jongle kei lunggel a hi ka u teni hin puitou ding hijongle athom ho hon di dan dan hi nomlou chan geiya um thei ding khop helin ka u teni hi aum hon in ahile, kakipah mama in, hiche gu kiu hilouvin kanu hi kum khat hi hatah in adammo in a-e jun ache jing ahi. Cha hi ka u hin, ka u hi lam hin alhip toh a. Alhip jouva hi hospital a kapoh hi. Kum hei masang ahi. Kapoh ka umpi a le, kanao athusei chang khat hi. Tuni tuchung hin damdoh ong kati, Pathen koma kataopin chu, Pathen, tuchung hin neidamsah in lang, Christmas nomtah in mang ing kati, kakhut beng ing kati, lam ing kati, lam chim deh ing kati, kum hei jou phat le, thi tange, ti ho chan gei hi, hiti hin katao ve ati. Ataona bang chun kum hei jong damsel in ahin mang kit in na. Ahin katao, Pathen koma, thi tange tia hi katao le, iti ham Pathen in apha sah lou hinte kadam cheh cheh ti ho hi asei ji hen na kanu hin. Ahi ti lam jen ahivangin, tuni chan chan a, Pathen in kanu eidampiu hi kagel le loupi kasa in. Ajeh chu, insunga hin tuni hin, kapa in eidalha uvin, kapa bul ahin dou uvin. Ka u Hemlun in eidalha uvin, ka u bul adou uvin. Ka u Lhaijakim, ka u Lhaijahat, ka u Kikim le ka u Lhaija, kani, hicheho jouse hi, abonchan lelal ahin sin in. Chukit le ka u Paothang bul ahin dou uvin, aumdan chu kati, ka u Thongmang bul ho jong ahin dou uvin. Bul dou nang tamtah hi anei in ahivangin Pathen in tuni chan chan a hi mi hijat in eidalhah nung u kiti le, eithisan nung uva bul douna tamtah ahin toh a jong hi kanu hi ichan a pha ding tam kati lai hin. Tuni chan gei hin Pathen in keiho hi henu ti ding eipeh nalai jeh u hin. Kanu hi Pathen mi lungsetna kachan nau loupi pen tah chu chaga louvin kapa te ho ka u te ho ijat in eidalha jongle kanu jeh hin chaga jong kakisim pouvin na. Kalung among lheh e ti hi kaseidoh nom in ahi. Vannoi leiset a hin koima chamkim aumpoi. Kanu hi kabe jin, kakipah mama ve chate ho jong. Kangaito jin. Mi nu jouse tamtah lah hin, keinu tobang hin umponte kati nom in ahi. Kanu tobang hi kikhah inte kati nom in ahi. Kanu hin kaneo lai chan gei uva dinmun le Pathen ahin ngaisah le, eina it dan u le eipuihoi dan ho hi kanu vet in ahile, nasa kasa mong mong in ahi. Hijeh chun tuni hin kanu hi keihon imacha jong bolpeh thei kanei pouve. Tuni chan gei keng nei che kahi vangin, ka u hi lal inte, chol inte tin adu ngai jong achanu ten jong imacha jong kabolpeh jou ji pouve. Khatvei vei le cha kidonsah ve mai themkhat kibolpeh bou ahi bouve. Hiti ahi chun tunin, achate ho, kanu hi kakipa nau nu, kalunglhai nau nu ahi toh kilhonin, tunin pahcha pon khat hi kavepeh nom uvin, ahithei a le, naote ni in, hiche ponve chu hin choi in lang, henu hin vepeh uvin kati. He u tou kit tam. He u ta na tou kit tam. No he u. Khamtang jong kavepeh thei uvin, ahivanga chu inu in ngailutna alopi dan kakipah jeh uva chu pahcha pon khalkhal kipana nu ahi jeh a chu pahcha pon kavepeh kagot u ahi. Tute khon asuh poi. Hiche chu phat chomcha a seinom tampi um henlang hijongle, ka u teni chunga kakipah nau henlang, inu chunga kakipah nau hijongle kahin sei hintin, kangaito jeh in hiche tekah khat in tuchung hin ka u tenin bol lou tabang hijongle, ka u Hemsei te hin abol le ding hin, ahivang ka u teni hin akimalah man in, ka u Sei te jong adat thim thim. Amani na bol lou a la ka u Sei te, ka u ni le, ka u Sei jong ni kigong thim thim e ti jong kahe in. Ka u Sei teni na bol lou a le, ka gap teni nu chai chi beh hi kibol hen ti hi, kigong sa hi ma um hin, ahivang amanin apal lai tah kilo hen ahitai ti chu kahin seidoh nom hintin, kipa thu kahin seina chomcha mihem hina a seikhel, seival ama le Pathen min in kingaidam in tin, hichan chu hitante. Tah bol thei kipang tun birthday cake cutting. Pi Leikhohan hi kum 95 lhin toh lhon a tuni hi apen nikho ti taute, ama birthday chu tuna cake cutting an bol diu ahi. Ajou le happy birthday isapi kit diu ahi. An kigong la na kam u le, na le na kam u an kisutheng le. Alin. Alin. Hello. An sem in jou phat le, cake cutting nan bol in, nan ang kachai chai le, happy birthday. Cake cutting na chai le, happy birthday chu isah diu ahi. Tahi, cake hi an at cake ahi tai. An at cake jou jou le. Amani sa. Lalam tu, lalam tu ni sam jo pal. Kipa piu te. Apu, Berka haosapu. Hala na mo. Ahi chu, nahet lou diu ahi chu. A Berka ma ka ja pi la pa ngai kasa mo an ti nai le. A kia hung hung a la ngai ka ringa kam kasei ji ji ho. Hello, Singa, Upa Pu, KBC, KCAO, KCCO Upa Pu le, Upa Nu le, hu le phan te. KCC Upa Nu. Atu achate jouse, atu, tuna hi insunga hen sese, kinehsah to diu ahi ve. Sigi, sigi. Anya mo tu bo sa ra mo. Ahen ho sese bo. Te, anya mo tu nya sa ra je mo. Kaham titin. Hoicham. Kate, upa nu ta. Kahe ke. Pa yang kalung jinu ahi chi. Abana nalai am? Am tapoi. Ahile. Ibonchan kipa le san, ikhat beng u te le. Happy birthday to you, ti sa diu ahi te. Ahile, ahile. Ma khat da be chi diu ahi. Ahile, le, ma ngang dong lu. Birthday la sa. Atute sese chu. Hela ngang mo, atute sese birthday, napi birthday, la na sa de la na hin. Aneo sese, napi birthday, la na sa pi de, hela ngang mo le, aneo sese, mo le na, kapi he ti sese mo le. Nawa, nawa. Happy ti jong se. Natute. Kaile, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life for you. Happy long life bless you. Happy long life bless you. Happy good God bless you. Papu tale. Tua hile, Pi Leikhohang in tunia hi atute phatthei abohna hitai, program hung kipan kit tai. Tua hi tute phondohna le ngailut thilpehna, kin neipa le bete hung ve. Che, kin neipa tite, kin neite itite kha le, Bereka haosapu tina. Chu tu amaho phat hung tin, tun amaho phat tilou ding ikou tauve. Tunia kin ibolpi lopi pen ho hi hoi hi, han nang hi jong le, api mel a ana kinei ding u le, akichin ding uva tia hi thil neocha cha kan bolpeh nom u ahin, amahon jong thil ponve, thil dang tamtah tah nei jong leu, tuna hung kiti ho cheng hi, phatecha ana kichin uva, api angailut bang uva, aponve geiya angailut diu va hi, tia hi kan bol u ahin, avet thei lou lai ding neocha cha jong um e, ahivanga chu amaho jong chu, tutua thei diu samkhol ho chu ga bolpeh thei thou ahin, ahinla, ahung nunga teng jong le, ahin geldoh thei diuvin, neo jong le ponve tin kan bolpeh hon in, kan bolpeh uvin, anu teni ho in, phatea eina chinpeh uva ave thei ding phat le, api anunga lang le, amaho nunga lang le hin, api hi ipi dinmun ana kihe thei pon hijong le, ka min pon nu ka pi in, ina pe ihe tia hi ana het diu va, tia hi samkhol ho, frock ho ga bolpeh thei hin api jong le, ponve chu kan bol u ahin, chu tuin, tuni, tute ho, amin pu ho kin, phat chu in phau ahi ta, dot hon in, amaho thil neocha cha kahin peh nom in, chumasang chun tuni a, kipa um tah a, inu u pen nikho ahilou le, akum 95 iman nau maicham, chule tilkhouna ihung neipeh u, tuni a Minister, Reverend, chule kapu Hesei, thil pon sil neo khat kahin silpeh nom in, ka u Kim le Chichin langa hung hon le chun kipa um inte. Veve hi la adammo jeh in hung ding jou pon tin. Ka u Kim hung o langa. Ahelou jong nom diu hin ka u hi, keini hi langa kanu toh kom jiu hin kaha kivom in nei het thau hin. Tua ka u hi, ahe insung min ha het hijong le khat le ni toh helou um khat mai thei ahi jeh in. Ama hi ka u alen pen pa, loinu, ka u nu, insung mi u nu ahi e. Tuni in ka pen nu toh, ka u toh hung kitho ving kati in, amasa pen in, tuni minister a eipanpi u, ka pu, pon khat jong ka silpeh nom uvin, chuteng le ngailut vetsahna neo khat jong, envelope neo khat jong ka peh nom in ka kipana jal uvin. Hiche chu ka u in pon hin silpeh intin, envelope jong chu in pehdoh peh intin, ka pu jong hung dinpeh le kipa um inte. Kipa um in, tun aban in, laiya hi naote ho hi aban ban in hin simdoh ing kati, kan kou masat sat, kan kou alen, tua hung dingdoh ho hi, atah, alen pen ahi, akum dungjui u le, alen pen, a u pen ahi dungjui uva hi kan kou ding ahin, amin u aban ban hin kou ing kati, Jinei ho inu hin ting kati. Hannei ting ama hin cha, ajo chu di sei pouvin cha nga nei ahi tai. Aloipa hi Ngamthang Mate Galmol ahin, Hannei ting in in dindoh piuvin tin. Ahoi, ahoi lou ti umlou va. Tuni a na pu ten kan bol thei kham kham ho hi kipah tah in sanpeh diuvin. Tute ho kahin tem uve. Aban ban chan nan ding jing uvin na, jol le thimang ne kilah diu ahin. Aban in Hanneiching, Chingnu, wife of Lunkholen Baite. Chingnu hin cha thum anei tai. Ama aban hin pe lang. Aban a ni kiginpi diuvin Hanneichan, wife of Mangboi Lhungdim of L Bolkot Village. Ama hin cha ni anei tai. Abana, Hatchonghoi. Chonghoi, ama hi nungah lai hi e, Chonghoi. Daughter of Thongkogin Mate. Abana dingin, Hatchonkim, daughter of Haokholet Haokip, Tuinom. Hiche hi Chatsan in hung la le phante, a u nu in. Abana dingin, Hatneinem, wife of Amos Kipgen, Boljor Village. Hatneinem, Sylvia, ding o, Sylvia jong in cha khat anei tai. Abanin, Hatnunnem, daughter of Pa Hemsei Haokip, Hanghoi Veng, Singa. Abana, Hatnuntheng, daughter of Pa Jangkholun Haokip, Hanghoi Veng, Singa. Thep neo hon in nang na. Thep neo hon nang ve pi no. Thep neo jep hon in nang. Akive mong mong diu hi, tunia hi. Alen pen pen a pat in hung kigol uvin lang. Api toh khatvei lim ga mu te na. A khuti lou le, aju le, atou lha lha le, pon ve uvin hin ban sut lha kit lou le, pon ve kive khom na um lou de jin. Tute ho in jong kipah tah le lunglhaisel a neina sanpeh diuvin kahin tem uvin. Chang khat, chang ni hin sei ta ding e, tuni kin nei u, tute ho jah dingin, tute ho jouse a dingin, tuni hitabang kin ibol nau hi akitupi pen chu ahile, napi hinkho, napi hin dan, tute ho jouse jong nahet soh kei u ahin, nahon jong tuna katepna nom pen u le, nahinkho uva najui teitei diuva kahin tepna nom u khat chu, napi hi nahet soh kei uvin, hougut nahin, tuni a napi a kona, napi min nalo u, chuteng le napi tu nahina uva kona, tuni a amin lo sese ho hijongle, napi a kona, chuteng le napi tute kiti pou pouvin, napi a kona nakikoupi diu le nala diuva kadei tah khat na umin, thil dang chu tamtah um jongle, aphatna hoina dang tamtah um jongle, tuni in chang khat kahin sei nom chu, napi hi iheuvin hougut ahi e. Hougut ahina a chun, ti kum ham khat in jong, quarter a ichen lai uvin jong, ipi va ti ta. Hougut award ti khat hi khosung in jong ana pe diu ahin, ama tute chu nahiu ahi jeh in, tuni in tute ho jouse kahin tepna nom chu, nahinkho uva hi napi tabang banga hi, go ju ni jongle che dada nakiti jongle, lelha nahin, Pathen thu a alunglut pa hi, naho jousen jong, jineisa hon jong, napi hougutna pa hi, nahon jong nakituchah kheh uva, nungah hon jong, chule chapang nalai hon jong, Pathen thu lama phatecha lunglut tah a, napi hougutna pa le Pathen thu a alunglutna pa hi, atu achate nahi nadungjui uva hi, nakitu uva, najui cheh uva, napi hiche a hi nakilo diu hi, kahin dipna le kadeisah pen tuni a dinga hi kahin seidoh ahi intin, napi hi kei dinga jong kitilkhouna atam atam ji ahi e. Ken jong kitilkhouna tah a kanei ahi jeh in, naho jouse, atu achate ho jousen jong, ama a hi Pathen khohsah, Pathen thulam khohsah, Pathen hougut, Pathen thu a lunglut, taona a hat, chuteng le pontho tia hi ikilo soh kei diu hi. Chuchu kahin tepna nom pen tah ahi intin, tute ho jong, tuni a hung dingdoh ho cheng cheng ahin, ahung dingdoh lou ho, chule mun chom chom a umtute ho jouse jong, tuni a kin a jaolou ho jong, bonchauvin napi, lungsun in Pathen thu a, lunglut tah in, chuteng le hinkho kitup chan in man ding bou vin lang, Pathen in namapui jing tauhen ti hi phat chomcha khat kan man be na hi in tin, kakipah e, kan chu tante ka phat man nom na. Tahi. Neite a konin tute akham kham a kipa thilpehna chu akichai tan tua hi. Tute phattheibohna. Api in tunia hi, atute amin pe sese hi. Phattheibohna kin an man ding ahin, chuchu iti lamdol an man ding ham, tun chi phat chu hi dingin. Chomkhat ni khongai u tin. Hiche phat hi akichai teng phat le, tunia hi phat kamang nom e ti hi mi ni tabang ahi. Hiche kin jou le hin amaho chun an man ding ahin, khatna Nu Lhingvei, wife of late Thinkhoujin loinu Lhingvei in, nang phat kaman nom e tin, aban le Nu Hoisi, aban le Nu Lhingjalan. Amaho chu hung kitol diu ahi. Tun, tute phattheibohna chu tua hi in man diu ahi. Tun chi phat chom in lau te. Tute chate ho. Ka tute ka chate ho le, na hi ngailutna jal a hitabang hi kabolpi hon ahi. Ka chanu, ka monu le ka chapan, molhinna ti pen a kabol ahi. Ahivangin tachu ahi ngai. Ka tute, ka min pha jouse, ka tute jouse hi abon ta kei ba. Ken tunia hi phatthei kaboh ding ngai ta chu na. Phatthei kaboh ding. Sei sei jong lang, sei sei jong lang. Ama ka sei sei. Phatthei kaboh. Abon ta kei lun ka min pu ho jouse, ka tute ka chate ho jouse. Tuna kipetna, damna nei uva, phatna nei uva, hatna nei uva, lhagao lama jong pendetna, thaneina anei theina ding uvin, ka tute ho jouse jong, abonchauvin thu asei jouse, phatthei kaboh e. Hiti ahi a chu keima ipi bol a kabol ham, ka tute ka chate ka ngailut ka lungsetna jal a, hitabang hin kabol u ahi. Keiman bol ing kati la kabol lou jong. Na um lai a bol a kabol la hahsa. Ta Pathen in phat le nikho ho ahi hi a ta. Tua ka chen lou phat ma. Ka monu le ka chapan. Molin ati phat a kabol. Hiche hi phatthei kabohna ho le taona kamanpehna ho jouse hi pastor pan jong taona manpeh in kakipah e. Damsel uvin lang. Nasun napa nachate nachate jeng damsel uvin lang. Lhagao lama hi lhasam lou hela. Nachate jong lhagao lama napui khom diu, nati khom diu. Keima um chen chen hi nahin tho diu. Ta lhasam lou be ta. Damna, phatna, phattheina kathumpi nahi be. Na, damsel uvin lang, damsel uvin lang, lhagao lama khettouna machana nanei theina diu va ken, tampi nin pi kisei jong le. Ahivanga kisei thei hen lang le tamtah sei ding ahi. Ahivang le phatthei kaboh u nahi kati. Iti mong mong hi, mihem in, pu ipa khang, tehse hon a tute phatthei boh mo. Hiche chu, akamchang tah a, dam in lang, hoi in lang, hat in lang, nisa mi hung hat in lang, theipha banpha hung hi in lang ta, tehse hon chun, phatthei kaboh nahi ati. Hiche chu ahi ding mong. Hichun, taona jong chu aman thei ahi na, ama taona man hi achaina lang kasei lhing jou lou ding ati, asei thei thei. Ahin sei jong chu tute dinga taona man tabang ahi ta. Hiche chu hintin, hiche phat chu chai tauvin. Tuna panin, ajeh a kasei. Tua hi phat thum ho kan kou ding ahin, hiche jou teng phat le chun tute a kona houlimna hung hi ding ahin. Tute chu tuna amin pu ho jong chu hi thou. Achung chuna tute houlim nom ama jong le kihonpi ding nalai. Tun, phat hin thum. Amasapen in, ajeh a kasei changse ahung masang chun. Kei le, kei jong, bepa hina, tunin, ka bepa le ka benu in, anu jana, anu ngailutna asoh thei jeh in kakipapi mama jeng in. Hijeh chun keinin jong kipapi vetsahna, tuna anu ahilou le kapi kum 95 lhinna, maicham ahin, chule tute phatthei bohna, kin ho phatah a cha lha thei jeh in kakipah lhonin, hiche chu chun, ka benu le ka bepa jong kapeh thei lhon ahi. Hijongle tunia kin hi tehsepi a jong, tehsepi jong pon khat, benu hin bepi. Chuchu chu keini kin hin tin. Hichu kakipah vetsahna, keini kabol thei lhon, kanbol lhon hinte. Ama hung kichai chai le khongai sot lou hel dingin, Nu Lhingvei. Kasei Lhinglal in, kasei Lhing pon, kasei Lhinglal in. Benu jong ahi pon. Tunia, Nu Lhingvei hi jong benu, benu nina hi. Khatna ma chai pon. Ani nai pon ve. Tua ama jong chun phat ala de. Amasapen tunia hitabang phat pha, phat hoi, hinkho man tamtah eipeu Mipau Pathen thangvahna kanpe in, tunia hiche kanu, katekpi u, kin thempu a eipanpi u, Reverend pu le anneipi chunga kipa thu kansei in ahi e. January tarik 1 na pat na tuna chan geiya hi, nomna dan a kin le dong a kajao lou beh. Nia, chulai a, Boilenpi, kanu, katekpi u, hitabang birthday kum 15 manna nikho a keima jong damna Pathen in eipeh a, kahung pan thei jal in Pathen kathangvah in, kagel in, kau kai an phone a chu, henu atute ho, amin lou sese toh, kipana maicham le an kong sempina khat nei u te atin a birthday asei doh lou. Ahin, kahung lhun le, kum 95 akitah chu kagel le, kidang kasa in, kati aja in, ipi ham, ipi jeh a kanu hi Pathen in kum 95 hi adamsah ahidem ti hi keima le keima jong kakigel in kum 50 val ban hung kilhung ta a, ipi ham hin dan ding thil ho jouse hahsa kasah dan le, ama kum 95 Pathen in tuni chan geiya hattah le phaltah a akoi ho hi ipi jeh ahidem ti hi kalunga kagel in, kangaito in, Pathen in mi masa ho, inute ho, ipate ho, Pathen ahougut dan u le Pathen atahsan dan u hi, Tulai i tahsan ho le Pathen, i Pathen ho ho tah hi i gel a vang chun nute ho hi kidang mong mong ahi in, atute ho phattheibohna, maicham sem thei a, phal tah a um thei ho hi, eiho hatna ahipon, Pathen a kon ahi jeh in, ama jal in Pathen i thangvah kit uvin, tuni in asei masa hon asei bang in, amin lou ho jong na vangpha uvin, tuni a i nu u, i pi u hitobang kum 95 aman theina a hung ho jouse jong hi i vangpha uvin, tuni a hi eiho hi kum 95 i phah diu ham, i phah lou diu ham, kei deidei vang ka kisung mong mong hi. Pathen in kum 100 chan jong in dampi uvin tin, tuni a hitobang phat amanna chunga hin thu ka joh a pat hin keiho nu cha jong ka thao anom in ka kihou uvin, napi hitobang phat amanna le kin gonna hi ipi i bolpi uva, ipi i seipi diu ham ti hi ka kihou uvin, bolpi ding, seipi ding, tohpi ding jong chu ka he hih uvin, Manglen jong tuni amaho, ipi ham, block sunga office kin lentah anei u chun ka pi kin a chu ka jao nom tave ati in, chu chu hung jao thei tapon, Chonghoi le Manglen hi kolam, Kangvai block langa Korean tah a kin office kin khat nei jiu in hung tapon, tuni a hitobanga insung nu hinkho manlut dan hin hethem a, mo phatah insunga ka u te ho in hitobang i nu u ngailutna jal a thilpha na hin bolna chung uva hin ken jong ka kipapi in, nangho jal in Pathen ka thangvah in, ken jong Manglenpi damlai in hitobang ho hi ana sei in, kana bolpi in ka gel a hile, ipi ham, akipa dan u le alunghai dan ho hi ka mu in, tunia jong hi ama jong hi, ipi ham, akipa ding dan le alunghai ding dan hi ka ga gelpi le, ka thanoppi in tuni hin, keiho in jong imachapi thei bolpi thei nei hiu jong adam kah a, ahun kaina ding, tunia kum 95 amuna, hitobang chanpha eipeh nauva, tute ho jouse in kon le khat kan le in, hiva chu phat kan khom ahi in, va boi, boi. Natute napi chu o, natute a dinga taona nan man man jing ding na. Chan chu, insunga kona seithei bolthei, seikhel seival um le kingaidam ute, sotante. Tun, abana, kanu Hoisi, Hemkholet nu, Siloi a Hemkholet nu. Tun henu Hoisi phat ipe ve. Aban le henu Hinjanam. Doctor Doikhothang nu. Ka kipah e. Amasapen pen in tunia kanu kahom thohpen, kanu ngaija hung kalson jouse naboncha chunga kipa thu kathum ahi. Tuni hin kanu hi keiya dingin leiset chunga kiti le, henu ti ding kanei kahi. Kagel le, abang le kalupna kagel. Ama hu thi le, koi henu kati ta ham kati. Henu ti ding mong mong kanei kahi. Dam teh teh in lang sot tah hing hen kiti jong le, ei thu hi thei lou. Thi loi loi hen lang vui nge kiti jong le, ei thu hi thei lou. Pathen khut a um ahin. Ka nu hi ka ngailu mong mong in. Ahivangin achunga hin thilpha imatah kabol lou. Hijongle, tuni hin kasei ding lou tampi ahi. Adih in ka naote ni, Kakai le Lalam chunga hin kakipah dehset in ahi. Kihi jongle, hitobang hi kingai kasoh kei ahin, ahivangin, in kijou lou ahin, tuna ka nu hitobang thil phatah abolpeh lhon hi. Ama jong thi jongle alungnom seu ding. Achapa le amounu jong thi jongle alunglhon nom ding ahitai. Hijongle, kin imatah bolpeh jou kanei hi. Thu tampi kasei nom in kasei thei hi. Ka nu, ka nu, ka ngei hi vetsah ne. Khun jong ahoi apha jong kabol jou hi. Vetsah ke, hin vetsah nge, nge ka. Yan hoi si pi chu, thusei thiam tama, iti asei ham ka Jesu ri chan. Kadi pa tong ka. Aphain, pa min. Cameraman ho. Langa, hu ding mana cameraman ko. Va chunung dan vo, chi si vo, va chunung dan vo. Tu, thalo, mo, mo. La, la, mo. Nui tao, nui tao. Nui siau siau tao, happy. Hitin bol tao. Like bol o, like. Kipa me. Tun, abanin cha kit tin. Henu Lhingjalam, ama hi, achapa doctor le kathong ahi. KBC a men, kati, Education Department Secretary ahi. Amonu jong doctor ahi, aman doctor ni ahi. Hiche tua hi manpha la ding hin, tun ama i ko ta ding ahi. Ka kipah behseh e, hitabang nikho pha, nikho hoi mu thei dinga kigel lut u. Kei jong ka dam mo, hijeh in ka thi ho ho, ahivangin ka monu doctor ahi jeh in, i cho hing, cho hing, tuni ka nu koma thusei thei dinga ka um thei jeh in ka kipah behseh, Pathen ka thangvah e. Lung, ijakai a ka nu hi, ka heimil thei lou behseh. Ana um jing kei jin. Chunglang ka chen uvin, Matijang gam lang, Okhon gam ka chen uvin, Phungtha kon in, Phungtha kon hin, ahung uvin, ahung lhung uvin, Matijang keiho khu, ahung lhung uvin. Ama hi ahung lhun a kipat hin, nupi lamkai in alheng le uvin. Ahin kholung tabang in nupi lamkai ahung hi in. Lamphai jong kahung lhun phat u hin, ama, hei, kum lheh kum hi chu pang nalai ham isa a ko tola kachen lai ve. Hiche kikah chu kaha thei tahih in. Hichun ama hi hougut mong mong ahin. Nu le khat hi kasumang thei hih beh in. Phungtha kona ahung toulut uva kipatsa chu. Houin kakei uva kipatsa chu nupi ten alheng le uvin. Ahin kholung kei ti thei ahi. Isa ko tola kachen lai uvin. Kakhen kho ho, nute ho, pate hon, nachanchin u, nahinkho men ho, nuten bou khat khat nasei diu le he, kipa thu hihen lang, da thu hijongle, nasei diu he tin. Kasei uvin bou khat khat chu, kasei uvin. thusim hi ken kathei lai lai kasei. Hijeh chun ama hi Pathen lungset in, kapa Thang, apa hi, Pa Lhunthang ahin, ama toh khat in, adam khom ahin, Dampulen a acheng uvin, ahin, ama Pa Thang hi adam jou tahin. Chule ama hi tuni chan gei hin ko mang tuni a birthday nikho. Keihon, ken jong kamu thei in kakipah behseh, avel vel in kipa thu kasei nai. Ama hi, houhon ahi. Tuni chan gei a hi houin kai hi halou beh hi lai a. Kakaina uva hin ama hi. Aphel kha hi beh na hi. Pathen lungset in ama jong hi adam metpi thei ahin. Mi ijat in khangthah kahe, khanglui kahe kiti jongle, ama tabang ahi, ken kahet kasei ahi. Sinat kachen hung jong, ama hi, kagel gel komin, tuni chan gei hin, houin kai jong ama hin, aha kahi pen, kei chun henu, gari kakichai e, lamkal na hi kati hale, gari, bang ka hung kihung ta ti. Ama hi Pathen lungset in, gari jong hi, atiang hi thei ta, ati le, kei chu, ihu tung tung ani. Hichu vanga chu bola gari, houin kikai ra di ha. Houin kai tei tei le ihin ka, ithi le, athi kit ta. Houin kaina phat kimu lou kit ta ti. Ama hi, hougut mong mong ahi. Chunglanga petna, phungtha phetna hung lhun uva hi, nupi lamkai a kilhenna, ahin kholung kei a hi, nupi lamkai hi, tu hi, aman jong kho aha ja thei tahin, achat jong aha cha thei tahin, ahile, tu dong hi, hilanga kahung lhun kei hi, ahi bat in. Hijeh chun ama chunga kipa thu kasei in, hijeh chun kakipana jal a ken, u je he kan je pi le he. Kani hai si na pha jat he, thusei lama. Ama na sia ka thi so ro, di chan ni. Nang na sia hi kipana ka dim jeng. Tahi, lim kikap phat. Lam ding to na cha. Lang khu ve tang, kei na ve tang. Pa me. Thusei nom adang um la, um dang le, an pe lou jin. Kani nong, houbung nong, kani then thing. Tunia kin hin bol pa. Amasan, phat pha le damna mantam eipe uva Pathen thangvahna kape masan ahi e. Tunia, kanu, inu, penchan pha nikho mang thei a, Pathen in damna eipe uva. Gal le tol a hijongle, hitobang phat mang thei a eikoi uva, avel in Pathen thangvahna kape ahi e. Tuni hin, seilou ding kati le, tuna kaseilou iti kasei ding. Athi nung le kasei ding kati, athi nung in sei jongleng, thi nung in iphetna ihoina kisei jongle ama la ja talou ding. Ahin pehna hi, aphetna le ahoina ho, ahatna ho, boltheina ho hi, chang khat chang ni beh seidoh a, amana ajah ding hi, kanom in, hitia chu kahung dingdoh thu ahin, seithei lou. Kamol kahi jeh hin kalunggel ho jong kadei bang kaseidoh thei ji pon jongle, kasei dan ho hi, angai dan alah dan ahung thei diuvin kan ti mu uvin ahi e. Inu hi isei ma bang uvin, ihesoh kei uvin. Mipha, mi nunnom, nupha inei u hi ivangpha uve kati nom e. Hichun kanu hi, anu ahi jeh a kasei phatna jong hi dih, phatna le phatna lou jong, Pathen in amun eiho jong ihe uve. Hiteng le, kanu hi houbung ahina chunga hin, apenthahna hi, apenthah masang hin, kani le kanu hi, ja dumom kiti ana du dan dan hin chu niseh le hen, jou langa hi, japah pu dinga bengkong tapi pi hi, akipuh na vaikun ri ahi hune, achep toh, amom toh, koma hi vaikun ri ahi hune. Ahung lhun lhun jongle kanu hi, alupna, chala golong kiti ve ta. Golong achep min, alupna pen sang chu, golong chu kihal pe a, alupna hi achep ma, achep imu dan leu ahi. Hichun, 1982 kum hin, crusade ahung um in, pengthah thu ahung ging in. Hichun ahile, pengthahna hin nei lhon tan. Kani jong hi, ajineina, aphungchanna insunga hi numei hi vanga, khosung le vengsung lhangsunga hi thempu ana pang ahi. Matiang iten u ahung, ama hi mi vangse ahin, ina ahung kinungle nung hin, kacheng bou khom uvin, kanu le kapa toh kana cheng khom uvin kani toh. Ahile hiche chun, kapa hi, houbung treasurer ahin, kanu women lamkai ahin, kei jong, chapang tah ana kihi nalai vang chun, houbung chowkidar ana kihi. Ahile Lulun hi kakapa hi khanglai chairman ana hi. Pathen jal in kabol chautin, houlha chakhat cheh chu kapo uvin. Ahile kapan ahin gel tan. Hiche hi kani hin, jinei alelhah lou lai hi insunga chun, ju ahin honna ahi ding chu kapan agel in ahile, idinmun u toh kitoh poi atin, kani hi kotmai a hin, in neocha khat ahin sahpeh uvin. Vachun lhaining toh ahin chenkhom sah uvin. Ahile, ju hi ahin hon tan. Ahile, kasei ma bang chun, kum 1982 kum a hi pengthahna um khat hin, pengthahna ahin nei tan. Kanu toh hin crusade na toh jaobong hon ahile, hiche a chun, chubang lom lom a, ja achep le amum toh akom hon chu asun a jan a vui tel louva, hun a lum khu khu a, aja khu hun toh, alum hun, mum hun toh, hibang sese ahi. Pengthahna anei hun a pansa hin, hiche a pansa hi, kani in athi ni chan geiya hi, ja kiti hi totna chang anung mum lou ahi. Kanu jong totna chang golong kiti hi achep lou ahitai. Tuni chan geiya hi. Kani vang chun themtah a, angol dam hiva athi kei ahi. Hinla adam sung chun kani hi, adam sunga chu Pathen hou them, hou mi ahi la chu thempu a apanna chu, alelha tai. Pathen hou ahung hi phat hin, Maokot lhang, Matiang lhang, Ukhrul lhang, Tangkhul khongsa jouse hen nge atiuvin. Atahsan dan dan u chu, Tangkhul mapum chingso kiti ho loi jong chu, vohnu anu apoh uva, kisuh le kitou le ahiuvin. Lamkah lai alu tang a hung ne jongle, kani tin khu pom lhung in tin kithoisah leng kadam ding ti atahsan dan dan chu. Hiti chu ahi in, ahung lhun tah le hen, he ni tin khu, ni thoi o ati. Thingvop khat ala in, aphi khuma jong atahsan dan u chu, natahsan in nadamsah hen ti tobang chu na. Atahsan behseh in, thingvop khat aga thi a jongle, adam le jeng akingaito, akipah in lama jong le. Jongle ama jong hin, doctor in alona jeh theilouva, athi dinga in a hung kilung poh ho jong adan dam ahi. Hiche chu kaseidoh nom in, Chingso a hin pastor pa khat hin, a pastor pa khat, achapa hi, kemo lou hichan ding bep hin. Seija mo louva chu ajun thahna bou chu hipi hi pha hita. Apan mun tin doctor tena apoh a, alona jeh theilouva, adudu nehsah tan ta anung sol hin, ipi hitengle nitin khu hi kikou henlang hile, adam jongle kavang, adam lou jongle kavang, kisihna lou beh ni ta hi, he nitin khu hi ahin kou a, agati. Aman aseina ding. Kalhun hin, a-oi chunga kakhut kangamin taona kanei in, ahile, jingkal hin, nomtah in jun ahin thai. Ahile nini ham chu kahin umpi in kahin den le. Ahung dam tan. Adam phat hin, akipah, pastor toh akipah behseh. Water tu nga bung bel khat ni atha pi. Eihon, kin loupi ni khat le, Saipikhup, Jatlam loupi a inei pen u, amaho hin ka loupi, loupi pen a anei u hin. Ka loupi hi, ti toh de lou beh khat hi, ahin silpeh a. Water tu nga atha pi chu, aluchang toh, asa lang khat toh. Ahin tuh a, ahung thah. Ahung thah ne le, heni koma toh su ko le heni he nom poi. Pastor pu, keini hung thah na tung hi, chi hi, kei in a na lhut lou ding, ka naopa in a, Thingkhothang in a na lhut ding ahi ati. Keiho in a chan lhut tauvin, Pastor pan nasatah hin, mitlhi hung thu, mi kipah behseh, kipah thu asei. Kei jong kalung amang lou khat chu ahi. Kani hinkho a katung khat. Adang tampi sei dan tin, kani hinkho chomcha, athisa jong le kasei doh nom khat chu aumin, chuteng le, kanu jong hi, tuni hin, kasei doh nom khat chu, insunga hin crusade, Penthan aneina ni a pansa chun, insunga hin, ahi acha, jingkah nilhah hin chimtih neilouvin, insung maicham chamna kanei uvin, hichun, hichun kahung che che uvin. Ahin, achate ho chu hi ama jal a achate numei cheng jong kakeng neina mun cheng uva, genthei hesoh a le inchen mo kitoh jongle, hiche lah jong, kanaote ho jouse hi ama, ama kham chen ahi thei tauve. Kei hi, seilouva manga hinkho kaman ahi. Ahivangin, kathumna cheh uva hi, kaji kacha chung hi maicham kikhen louva, tuni chan geiya kachepi hi, kanu jal hi ti kaphongdoh nom ahi. Kanu Pathen a ana hot lou hile, keiho jong itobang hinkho kaman uva, kaji kacha toh akikhen loi, ahi loi, ijat kaum diu ham. Ina kinungle loi, ijat kaum diu ham. Jong kageldoh khat aume. Kanu hi, tuhin kagel a kahile, nu nunnom, nu lolhing kati nom tan ahi e. Minu tamtah in, achate pasal thum le li, nga le gup ma jong, government service, amu ding hi, ana tup tan tan a mu jou lou jong atam e. Hiche lah hin kasopi pasal thum lah hin, alah alah a, ahoimo pen, ahinglel pen, tahi neo jou lai kama pang ahitai. Ivah u le iveng kol a pang ahitai. Kagel jin kahile. Kipa jong um kasa mama ji. Kanu hin, matiang chen laiya, kapa jong chu, tulaiya dinga chu imacha helou ahi. Chulaiya chu, kapa hi atarget dan dan agalo thei diu ahi. Ahivangin ama hi golui a chu sum 1000 2000 nei ho chu koima tapou umlou ahi. Kapa le kanu hin mi ahin, akoma hin ta, akichol ngalou ding koima umpon. Hiti chu ama ati chen ahin, lhunna kon ahin ati pon. Ati ti news a hin, mangai, eigi jin ta thunga, ei mangai, eigi jin ta thunga, ti ngan tang hi. Hiti bang khat chu ahi. Hichun kanu jong hi, kapa chu. Ai, ibola chu, vaicha kiti jongle, hiche laiya ding chu avaicha ahi hon poi. Sum le pai jong manchah jeh thei hon lou jeh ahi bouve. Kati nom in ahi. Hon poi. Sum le sil jong avat hon poi. Sil le chen avat hon poi lang khat a chu. Kapa hi gamleng a ati, asun a na gamleng ahin, kengkoh jong bul lou ma ti jang gam thinglhang gam chu, gam alen jongle gamnoi chu, siling chu sei thei lou a um ahi. Hiche lah chu, akeng keu a, atoh nom ven. Pa Thang hi, siling a ache jongle, siling hi ama sun talou ven. Siling joh hin ama hi adou lal ahi, ati. Nuijat nu atho. Hiti khat chu ana hi. Ahivangin, Kapa hi gamleng hat mi ahin, tulai a hi kisei le ngolhoi thu ahin, hiti lai chu sa thet thei mi, sahang thet, humpi, vompi thet, vompi kum khat le, vompi ni le thum akap le, hiti a athin kha chu apu a, Ukhrul ham, Phai ham ham ka du, di le, hiti mana du, Pakai hi, hung kisuan tou tou ahi. Kapa hin dan jong hi, ka sim na thei pon. Tu hin kanu jong hita chu chen le gi, tulai banga langva ipi ana kithei khalou bi in a, vati tena ni kichen lai a chu, bi ana kon jong le, sandal jong neilou. Bilung ko bang la le kem keva, bi an at ho hi ka ge. Tuni hin a kem keva, bi a an ho tuni hin abal tai. Tuni hin abal tai ka he. Tuhin, kisei le tampi se phat asot ta, alhangpi khat chu kan tah lou ham tin, kanu jong tuni hi, ga kisei khen na louvin, ihe uvin, Matiang te nu sunga jong hin, nu ti ding inei tapouve, ama hi hung lhukam ta le. Ka gel jing kahi le, alhukam ding hi. He ni phu, hung bei ding ka gel jing kahi le. Hahsa kasa mama. Hahsa kisa ma Pathen atipeh ding hon hin phat le hi thotho ding ahi in. Ati le chun, tunia hi, kanu hi, ka gel tah, ka gin tah chang jong ka naote ni hon jong hitabang ahin bolpeh ding hin jong, ka gel poi. Ka sei hil, ka sei val tampi um inte. Sei dinga kilom tah ka sei lou lou. Sei lou ding kan sei kha um kha ding ahin. Sei hil, sei val Pathen in kingaidam un tin kan sei ding tan tu tante. Kipa min, mi thianghlim, nu thianghlim a konin, ngai houlimna, achesa thusim, insung thusim, hetlouva poimo tamtah aseidoh in kipa um lheh jengin. Tuna banin ichal pei tautin, tua hi tutia kona houlimna hiding ahi. Hiche jong kichai chai le kipa thuseina chu Thangginkap, insunga mi upa, aman ahin lah pei ding. Hichun tun tutia kona houlimna chu phat chom mang u te. Hitabang phat pha phat hoi eimusah uva, amasanin Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni nikho a hitabang program, kapi le kapu hung kihoutoh hon a hitabang program ahin gon hon jong hi, eiti a jong, igelna a jong ana pang lou ahi in. Hijongle, tuni nikho in, kapi kum 95 jen alhinna ho ahi in chutah le. Atute ho sese, vangthumpina kin hitabang ahin gon hon ho hi. Kagel in hile, kapi le kapu chunga jong, masatah in kipa thu kahin phong in. Atute ho jong kavang uva apha in, tuni chan geijin kapi min lou hi. Kapi min lou lah a hi, alen pen hi ka u Tingcha ahi in. Abana hi kei kahi in, anina hi kei kahi in. Tuni nikho a hi, eiho in, atute ho in, imacha kabolpeh thei u aumpoi, kakipana jal u le, kangailutna jal uvin, kapi hoi hih jongle, pon khat kavepeh nom uvin, chutah le, kapi hin kah le, ikoma aum kom le hin asei jin, kanao kathi nung tai kagenthei uva le nangho sugenthei bep kahi e kei hi, kahin hin sangin napi napu ho, nanute ho, nangho sugenthei bep kahi, Pathen in jong ipi dinga kahinkho hi tuchan a hi alah lou ham ati jin. Kasei in, nang chu thi nung jongle chun, hinkho chu Pathen khut na um ahi in, nang le kei chun thi ding dei jongle hen, Pathen in ilaiten nikho alhin na uva le kithi thei lou ahi in, Pathen in itipeh nikho chu, alhin tokah sea, leiset na chu adam ding ihiuve, chuho chu sei hih inge, kati in, ahile ama hina chu o ati jin, ama jong hi, kihoupi jong ahahsa thim tan, kapi jong hi thu phalep ja thei tapon, Abila ana khanga thu hoitah a isei louva le hin, ipi ham, kihoupi hi ahahsa lheh tan. Tuni chan geiya, hichan geiya, Pathen in ahinkho damna ahin peh a, ahin pui a, atute ho jouse jong, tuni chana kikima dama anungpu ho jouse jong ka um uva, chutah le, apen chan phate ho jong mangkhom thei kit dinga, hitobanga chanvo loupi tah eimusah u hi. Eimaho phatna le, eimaho bolthei vang ahipoi, Pathen in hichana hi eimapui jeh uva tuni nikho a hi, kapi le kapu jong Pathen in insunga phattheina, damtheina apeh lhon a, tuni nikho a hitobang program ho ahin gon thei hung uva jong hi, Pathen a kon ahi ti chu avela kahin seidoh nom ahin, tampi thu jong kasei thei poi, hijongle, amin lou ho lah a dinga chu alenpen a, ahoulim ding chu Kou Tingcha hung hi ding ahi. Hinla ama hin ahin sei in. Happy min lou lah a hi, kei hi, kipana thilpeh neocha ibolpeh ding uva le chun, kei hi ahoulim ding, ading ding tah chu kahi. Ahivangin, kei chu ahithei lou kahi jenge ti kap liu dingin hung phone in bol in ahile. Kei jong chu naosen puma, i puma kibu ahin. Ahijongle ipi khoh ding ham, chuchan geiya kisunlalna ding lom lom jong aumpoi, ipi. Eini kium a naote ho, inoiya, aneo ho kangansei ding jong chu, langkhat in vetnal kasah poi, hijeh a chu, seithei seimo um ding ham, imoh mat chom chom a isei le kichai tah tah, ipi hiche pen tah chu na chu kichat ham kati na le ama kicha kei in, hijongle ini hetthem diu ahin, hijeh a chu kei, anina kahi jeh a chu kei kahung ding ahin, kapi hung ding in tin, Lily toh Kou Tingcha in, Happy chu hin kaidoh hon in lang, pum ve khat in ve ping ving kating hiche hi, hoi hijongle atute in kangailut nau kabol thei pen u kapi hiche hi kahin vepi diu. Leiset hinkho abei hi gei jongle hiche hi manglou hela akipoh ding a, aman jong adam sunga, houin kaina nanei ding. Insunga dalhah nikho jongle hiche pum ve jong hi, katuten ngailut thilha eipeh u ahi ti hi keiho mina kichina aman jong akipui ding ahi. Vangam kaltouna anei ding. Hichan chu ahin, chutah le, tuni a program hin gong abana, Lim kila di tiki. Kapi a dinga, kabol thei u hichan chu hung hitan tin, dilsil neocha khat toh, pum ve, kahin vepeh nau hichan chu hitin, chutah le, kapi le kapu jong, atute ho, kapi min lou sese, eingailutna jal uvin, kipa thilpeh, pum ve, alen aneo, kabonchauvin, iholsoh kei kit uvin ahile, kagelna sanga khel lampi in, thilpha ahin bol hun in kapi le kapu hin eingailutna ho hi, tuni in amaichang hana, kapachatna ahipoi, kagel jin chapang cha kahi vangin kapi le kapu neingailutna ho hi, asopi numei, chate ho, jinei doh kei ho, kiti tan tin keiho chan gei kisana, eingailutna ho hi, hichan geiya eingailutna ho hi kapi le kapu chunga kipa thu hi kisei hen lang le nilhum geiya kisei ding ahin. Hijeh chun amani jong keiho kapi min lou ho sese, kipa thilpeh pum ve ihin vepehna chung uva keihon jong amani hi ponsil khat khat kasilpeh nom uvin, kapu hung ding masa in tin. Ponsil khat silpeh kit hon in tin. Happy nang jong hung ding pai pai jing o. Akilom behseh hon e. Keiho in phat chomcha kahin man nau hichan chu hung hi intin. Sorry, kasei khel khat um e, nei ngaidam uvin lang. Insunga dinga kakap jong chapang cha hijongle mi upa ahi. Nao kakap jong hung dingdoh intin, ponsil khat kasilpeh nom uvin. Hung dingdoh kap. Pilot ready. Kanei kham kham uva kahin tou khom u le, Kikim jong hi adan tah chu pum ve khat beh vepeh thei hin hijongle Kikim in ana hethem in lang. Ajeh chu kaloi thim joh na. Kaloipa bouseh asilpeh uvin, kei eisilpeh hin ve tin nagel louvin. Nani hun a tah chu kasil khompeh thotho nahiuvin. Pum ve hung kihom jouse la, kave ve nahile, kanaote ho, ka ute ho pum ve kavet hile, kasangkhol a ko ipi ti ham su ning in von doh uvin. Kavangpha pen a kei tunin pum ve kihom lah lah in katin. Suhdoh in, hichan chu hintin, phat chomcha ngailut thil a kakipah nau vetsahna a kapi ahin, kapu ahin, kapi teni chunga kabol thei nau hichan chu hintin, seikhel seival aum a le Pathen minin kingaidam u hitin. Thangdinkap mi upa, ama kou ve. Nam, tunia kikhom jouse kakipah behseh e, Pathen in thangvah in um hen. Keima imacha helou be jongleng, imacha jong kahe e, ahivangin tuni hi kagel le, kakipah behseh e. Kakipah men in, helou pumpum in kathei lou, kham kham, Bible cha kakhat in sei intin. Kasei sei jongle nei ngaidam uvin khumul u. Amul u kahi. Neihin ngaipi. Pi het a. Proverb bung 38, chang 28, 29. Tutabang numei hi achate ahung kipetdoh uvin, numei nungnom nu ahi atiuve. Ajipa jeng in jong numei nungnom nu ati, nakipah pah jeng in ahi. Numei tampi tah in thil phatah tah abol uvin, ahivangin amanu chu akhokhel suhkhel in ahi ati. Kakipah e. Tun jong, kei jong kakipah behseh in, Sei ding jong ka thei. Kipa le, sei ding jong ka thei e. Hitabang a ka kipa na mun kha e. Ka kipa e. Hitabang hi asei sei ahi, masanga pen a. Ka naote nin, i hahsa behseh uve tun ati. Tuti phet le keima in. Mo na me ta. Na nei nei thim thim tang, ti ho ne na he. Ahi ti mo. Ka ginchat lou beh in tu. Ahi ti ahi mo, na bol tante ahi ti ho ne na. Kipa behseh ang ka tuti nui nui. Ka tuti nui nui ko me ka ta na tu. Ipi na nui set set ham ipi. Ai, Bible chang ka sei banga chu. Tuni kipa nikho a um ahitai, kipa soh kei uvin, kei jong ka kipah in. Ka chapa le ka monu chungchang a jong ka kipah in. O, lungheimona ka nei tahih in. Ka kipah e. Pathen jal in ka kipah tai. Pathen in thohhat te ho chu Pathen in mangona chang e ati. Hiche tabanga chu ken jong ka tuna na. Hitabanga chu ka tuna na. Ka naote ni. Chapa le ka nao, ka monu, ka kipana len behseh in, sei ding jong ka thei e. Ka kipah jeh in, tamna kahin menpi ding ahi. Pakai, loupina le jana dimsetna, ngailutna dimsetna, kikhel ti neilou hing in ka Pathen. He Pa, na lungsetna ka ten uva. Tuni phat thot tah hi Pakai. O, leiset hinkho ka mang uvin. Ahivangin, He Pa, nopna manna amin. Tuni nikho phat kipa min tah toh kilhonna Pakai tunia. Ka chapa le ka monu hitabang thilpha sim jou lou eibolpeh hon a Pakai. Ahisi kei jong mihem hina jal a chu. Pamona jong um inte, mihem chu chamkimna nei jou jou ahi. Hiti hi a chu Pakai tuni. Ka monu le ka chapa insung mite chung jouse ka kipana. Damsel uvin, hiche in kisa jong hi, Pathen a ka tahtah u, hiche in kisa jong hi, Pakai. In le lou jong, ka chapa le ka monu ta hiche in, hitabang a sa lou hi. Ka thukang ka pathang a jong ka mu kha lou, ka sei kha lou. Ta hitabang in noma ka chen hi. Pathen nangma sasa ahi bou e. Pakai, nangma nasa hi. Acheng chunga chunga cheng mi ho jouse hi. Amun jong Pathen nangma se. Ti le thing go, sia ka jouse nangma se mai. Nangin hiche in hin phatthei boh in lang. O, Pakai, hachen te ho jouse jong. O, asapa jong, te ho jouse, ka te, tute, ka chate, ka bute, ka phatthei boh in lang, damna pen lang. Ka monu le ka chapa jong. Atohna hon, athamna hon a jong, apenna hon a jong. Nangman penpi in lang, nangman kithopi in lang Pakai. Nangman kithopi uva hi, ichan kihamsatna nanga dinga hi, kipana ka nei diu hi. Atuti lou le He Pa, nangma jal louvin hi min, imacha bol thei ka nei pouve. Hiti hi a chu, imun lou min jong nangin phatthei boh in lang damna pen lang. Ka monu, ka chapa jong phatthei boh in lang damna pen lang. Ahinkho sunga na, achenna, kei la jinga jat tha ya. Ihinkho teni tabang pa cha tabang ahi tai. Pakai, damsel a, chim ba, te ka chate toh. Ahina dingin nangin phatthei boh in. Tunia hi kipana. Ka monu, Bible chang ka sim banga chu, o, tunia hi kipana. Athi lou a bol lou. Bible chang kisei banga chu. O, Pakai. Numei nunnu nu, achate ahung petdoh in, numei nunnu nu ahi ati. Ajipa jong akipapi. Pakai, mi tamtah in, mi tamtah in thil phatah tah abol uvin. Ahivangin amanu chu akhokhel chu hel uve ati. Hichu chu hel ahile. Tuni a hi ka monu jong hi. O Pakai, nangma min cha. Lhagao a, lhagao a kipana, numei nunung nu e jong ta le. Ka kipah e, hallelujah, ka kipah behseh. Sei ding jong ka thei kit tapoi, ka kipah na ho, ka naote ni. Adam sot lhon a, phet sot lhon a, ka tute ka chate jong adam sot lhon a, phet sot lhon a. Hiti jong, akhon mun hi a, Pakai, asung pha am lou na. Ati e, nung thei thei hon na ding in ti. Hat chungnung pen, huhhingpu, Jesu mina ka thum e. Amen. Le, chapang cha ki, iti ham a pan hin, ikum ilha talou be khan, program lai lang be kichang le kati a, achaina penpen a, kipa thuseina, agom lam tah a thusei theina ding khat phat pa hi kachang jing kei na hile, ka thusei thei mo poi le, ka kisong lal mama in. Akim, kipa thuseina hi akim program kim tu lai chu hi hen lang, i deidan tan kisei hen lang. I thei mo jong lo ka kisel don ding e. Atua, chulanga bu kithu kit, kipa thuseina sot a kasei ding chu thei lou na. Ahivang a chu, chomcha ma ham bang den lang. Ka pi toh kahung din khom a le, ka thusei man neo kan sei ta ding lang. Ka nu khol hap toh compost pit i leisah hon a. Ankam toh, alu toh, beche toh, asam jang toh i hol hon a. Ni ka so le ka so tan thei lou na. Akang loi, apom loi ta. Sam ho me ding la kisei nom loi ta chu ka pong me jing. Ka gel doh nei le ka lung ahan. Chutah le, tuni program hi kipana nikho ahin, iti ham khat i gel a hi lungthom ho um e. Ka pi a dinga atup pen le, alunggel a pohnat pen boldoh dinga atup pen hi, hiche hi ahi tan, abana hi sei thei ahi tapoi na. Ji lungthai dunga leiset a angaichat pen hi alhangpi a hetthei dinga hichan hi ahi tan. Jing lungthai dinga khu ipi jong hiti jong kisei thei lou hi. Ipi hile hitobang phat pha imusah u le hitobang a phat pha ho, chai thei dinga Pathen in damna hi ka phat pha ipi jiuvin. Amasatah in Pathen chu thangvahna piu hitin. Tuni nikho hin, mi tampi hi jong le hen, atampi ni hi tave, pampa ding pset ni hi le. Kin adang tamtah hin dalha a, chulai a ka pi program a ngailutna jal le kelkhoh tah hung kalsong ho jouse. Chule, kin le donga hung kimangcha ho conductor bepa ahin, chule kin thempu pastor pa ahin, sah le lhanga i jih le vei a sopi u le nao, nu le pa te ho, alingpi ho. Naboncha chung uva, kipa thu avel in kahin sei. Ajeh a ka pi hung dingdoh a kipa, akipa dan asei ching thei lou chu, tuni nikho a dinga program alolhinna pen. Program iman lou pen u chu, abul a pat a tamtah in tolang uva chu panna, ahi, panna aumpoi tina hilouvin. Chulai a hung dingdoh a kipana asei ching lou chu, aloupi pen ahitai. Hichu, avel a gathah sese a kipa thu avel a kaseina ding thu jong um behseh lou. Akipa dan chu amit tah a imu soh kei tan hichun. Hiche kaljal a chu explain bol ji jong umlou ahitai. Nalal hi ngen lang chang a khu kikhen khen a va le. Koimacha. Em lou a, kam hei lou peh a. Kalsong doh um lou ding, boncha kei va chulai ito mun a ito chi ding, bu hi ito mun mun va, inei dan diu ahin. Chapang cha kihi in kipa thu ipi pi jong le. Pi ha, ilung jong kim behseh nai lou ahi. Ilunggel ding ding doh masang a ikigot dan le, ilunggel ngaito ho hi ihung dingdoh a le amang jin. Chule, keima mimal in atum beh in, hitobang kin, hi insunga hitobang kin hi, kanu le kapa in, hitobang kin, kapi in, sotna pat a hi ana sei tai, kum ni kum thum lampi ana che ahitan, kanu na kan pan jeng in, tuni nikho a, tomu su a, asu bulhit pi hun hi, Kanuneo le kapaneo chunga kakipah in, Pathen in phatthei aboh lhon in, hitobanga insunga tu le cha, sopi u le nao, lungdon ni a, akhonkhe nikho a, kingapna ding Pathen in eipeh u hi, avel in Pathen kathangvah nahi. Mabana chun Pathen in alampi hin, hin pui jong intin, insung tu le cha ahin, insung mi ahin, chate ho ahin, aboncha keiya, kakingap nau le, kabeidon niuva kakisonpiu ahipeh theina dingin Pathen in kanuneo le kapaneo jong ahinkho hun huidam intin, damna hin kisom jing tahen lang, hiche sangin, insunga ajat jat in pan hin la thei dingin Pathen in phatthei boh lhon hen kati le, ahen pa ho toh kilou in phatthei kaboh toh kilou in. Pathen in phatthei boh lhon hen kati dan ahi bou. Ken phatthei kaboh ahi poi o. Pathen in phatthei boh lhon hen. Hichu Pathen koma kamit kasin lou vang kataona ahi. Hichu tuni nikho a chapang cha hijongleng, tunia hi kapa um le vang chu thu tamtah sei mai thei, namtah tah sei mai thei jongle, chapang cha hi alou thei louva, ken kahung lou mai mai ahin. Seidan, idan jong kathem poi, mihem hina a kasei khel a ma ahile ahung kikhom u le nao, nu le pa, pi le pu te ho abonchauvin Pathen minin kingaidam u hite. Hichu, kipa thuseina kaphat kahung lona hitante, kakipah e. Phat chu in tol, in tol. Achaina lhung tauvin, kipa min tua kipa thuseina, kha tauvin, kipa min tun phat chaina dingin. Phat khana le an kong tamna hi, evangelist hat min hi ding ahin, chute le an neh ding dan hi, evangelist pu le evangelist pi toh, insung langa pute hon ni gonpi un. Chule, ahen sese hi, tuna KCP in aloi sese hi, mun khat na, hilai ham kathei pon, sung ham kathei pon na, mun khat na, touna gonpi uvin na, nop tah nehsah uvin na, chuti chun hin, adang se vang, inop nom in kilah u ti, atou nom in tou u ti, ading nom, atou nom tou, ading nom in ding u ti, inop nom na neo te, anop na thei pen in neo te, ti chu kan tepna hin tin, tun, atao ding nau chu kan kou tai. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, thangvah dia lom, vahchoi dia lom. Tuni phat pat a pat a, achai chan eipui le eiumpi jing Pakai Pathen neijeh na min kathangvah uvin ahi. Hepa, tunin, Boilen nu le pa, nangin nathu hi asubulhit in kahe in. Proverb bung 23 chang 25 a, nanu le napa kipa thanopsah in, nahingnu nanu kipasah jingjing in atin. Tunin, kasopiu, katupau, Tongkai le insung miten, anu kum 95 pen nikho, Pathen loupina maicham loidoh a kin thempu mangcha a, phat ho aban bana hung che a Pakai, hitabang phat loupi tah ho kaman thei u hi. Pakai katupa Tongkai le insung miten nathu asuhbulhit nauvin kagelin namin kathangvah ahi. Nanu jong atehset teng nahsah amon bol dan ati. Nu jong kum 95 chan kipasah, hitabang Pakai, tunia katupa ho, katunu ho jalin jong namin kathangvah ahi. Hepa, tua hi phat ho jouse, nangin neipui uva, achaina chan neipui nung ahi. Namitmu a lhahsamna lhinlelna bolkhen ho um jongle, nakoma ngaidam kathumin ahi. Amavang Pakai, naloupina dinga kahung kimanchah ho hi, hiche ogin ho kichai jongle, Pathen loupina soh dia nakoma katao ahi. Kanu kapiu Boilenpi kum 95 napui lhungnu in, Pathen lampia, atu achate, kei tabang hung hiuvin ati banga hi Pakai. Ane jouse a dinga jong, lhagao mit hana le, Pathen loupi muna, tahsa damtheina hi dia nakoma katao ahi. Tuni hitabang phat mantam tah ho, nangma jal a, kamanchai thei uva, tahsan jong ne thei don thei dinga hinkho khat neipeh jeh un nakoma kipa thu kasei uvin, kaneh kadon diu jong hi damna an, Pathen phattheibohna an hiding nakoma kataovin ahi. Pakai, kahung kikhen u jongle, agamla anaija, nangin gari lama che ding ho hihen lang, keng lam hijongle, ka in cheh u damsel a neipui kit uva, nalungsetna hitobang phat neichaisah jeh uva, namin kahin thangvah a, panpi ngaicha kataona, chonset le thina kanam laitah uva, athisan thengtah eilhatdoh pau, Pakai Jesu Christa mina Pa nakoma kahung tao ahi. Amen. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a nalunglhah te, naphattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate, naphattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding na kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Mi sum nei sel nei gam nei na vet kom le, Christa na tepsa hou sei thei lou ngai to, ahou jo jou lou phattheina